I tuku kia pērā. Kei te kitea kua tū haere ngā pihi, ka pai tērā. Kua tū haere ngā pihi, kua pai au ki tērā. Ki te kore hoki, ka kore tēnei reo e neke ki tua atu. I tāna e noho nei i te wā nei. Nō reira, whāia ko te reo kia eke ki tōna taumata. Āe, koina. Koina au e kī nei, ko ngā tamariki a te ahiahi nei ka whakawhiwhia ki ō rātou tohu, ā kāti, i pērā rātou. I whāia ngā tohutohu a ō rāua, a ō rātou kaiwhakaako, ā, te mutunga iho, ka whakaae ngā kaiwhakaako, ā, kua eke, kua puta te ihu, me whakawhiwhi. Ko taua reo rā, ka pēhea rā, ka puta ana ki waho i te, i te wāhi whakaako i a rātou. Ka pēhea rā te whānui ake o tērā reo. Koira kē te pātai, nē? Koira kē te pātai. He aha ngā rerenga e puritia tonutia ana e koe i roto i tō reo e kīia ai e tētahi matatau, āe, he Māori tērā rerenga kōrero, he Māori tērā rerenga kōrero. Ko tātou katoa kei te māharahara ki te kaha uru mai o te reo Pākehā ki roto i ā tātou whakatakotoranga kōrero. Nō reira, ko tāku e kī atu nei ki a koutou, kia hoki ake ki aku take i whakarārangi rā, nē? Me iri māro te manawa, koirā te nama tahi. Me iri māro te manawa. Me, me ū ki te kaupapa, me tino whakarongo ki ō kaiwhakaako. He wā anō pea ka tohe, kei te pai te tohe, Engari e tohe i runga i tō hiahia mōhio. Kaua e tohe i runga i tō hia whakaiti i tō kaiwhakaako. Mēnā i pēnā rawa ana tō mōhio, ka tahuri koe i te whakaiti i tō kaiwhakaako, he aha i haramai ai? Ko mōhio kē hoki koe, koina hoki koe e whakaiti haere ana. Ko hau, otirā ētahi o mātou kei konei e noho ana, i haramai i reo kē, i wā kē, i tikanga kē. Mātou tokotoru e noho nei i tēnei o ngā tēpu nei. Kotahi te koro a ngā kaumātua, kua peke. Ne? Tērā ao, tērā. Kaua e tohe ki ngā kaumātua, mahia te mahi. Ko te waimarie ki o mātou, ko te reo te reo ka rangona, ao pō, ao pō, tau atu, tau atu. Koira kē tō mātou waimaria, engari me tō ka, engari whakapae ana, me tō, tō mātou kore i mōhio i taua wā rā, i tō mātou waimarie. I roto i te wā nei, kua kite mātou, oh, i pēnei te koro o taku māmā, i pērā te koro o tērā kuia, te aha rānei, te aha rānei. Ko mātou i whai wāhi atu ki ō mātou kaumātua i roto i ngā wānanga a te iwi, i waimarie. E kī ake nei au, i taua wā rā, hōhā ana mātou te noho i konā whakarongo ai, engari ināianei kua kite, e, waimarie kē ana mātou. Nō reira koutou e ako nei i te reo. Kia aroha koutou ki ō koutou kaiwhakaako, nā te mea ka hoki whakamuri te mahara, E kī ana tētahi o ā mātou waiata pēnei nei te tīmatanga, ā, tirohia atu ngā whetū. Me he ko Matariki e ārau ana. He homai i ngā mahara, ka kohi ake, whakarere iho, ko te roimata, koua riringi. Arā, kaua e tangi weto noa iho, mena nōu te hē. Ko au tā, ko tāku whakamāori nō tērā i ērā rārangi rā. Ko te, i te mutunga iho, kei a koe te kaha ki te eke, ki te kairangitanga. E kore te katoa o koutou e eke ki tērā karangatanga. Ahakoa pēhea, ko te āhuatanga tērā. Waihoki i a, i a tātou i runga i ō tātou marae, i mōhio ngā kaumātua, arā ngā waha kōrero ko mea. Ko wērā wāhine ngā wāhine karanga. Ētahi o koutou, kaua e haere ki reira me tō koutou kore mōhio. Kawa o ngā reo aha rānei, aha rānei. Ne? Ko te, ko te mea kei te ngaro i roto i ngā āhuatanga o te wā nei, ko te whakaaro ki te mana o te iwi. Ko tōu whakaaro ki te mana o tōu iwi e kawea ana e tō kanohi ka kite i waenganui i ngā, ngā huihuinga puta i te motu. Ka kite mai te hunga i a Tīmoti e whakaputa mōhio atu ana, a, ko kī mai, a, ko te koroua whakaputa mōhio tērā o Kahungunu, o Tūhoe tērā e tū rā. Nā reira, ka hoki ake au ki te kairangitanga. Ko te mōhio au ki, Ko te mōhio ōu ki tō reo, ahakoa rere ki hea. Ko te mōhio ōu ki tōu reo, ahakoa rere ki hea. Ka mutu, ko tō mōhio ki te rāwekeweke i te reo, engari me te noho tonu o te wairua Māori i roto i te kōrero. Ā, i tīkina atu e ō tātou tīpuna wētahi rerenga koro mai te reo Pākehā, pērā i te kua taka te kapa, nē? Ka noho tonu hei rerenga Māori, nē? Kei runga noa atu koutou. Ērā kōrero, ahakoa kei te hē te whakamahia e ētahi o ērā kōrero, ko te, ko ētahi o ngā kore i takea mai i te reo Pākehā, ka noho mai nei ki roto i te reo Māori o te wā nei. I kī mai tētahi tohunga ki a au nō te whenua o Iharaira. Ka kī mai ki a au, Tīmoti, ahakoa pēhea tō kī atu kia tika te reo, e kore e tika. I tērā tonu ko āhua, ko āhua wheke atu a Tīmoti, ka whakaaro, e kī, e kī. Ne? Engari nōku ka noho ka āta whakarongo ki ana kōrero, e kei te tika tāna. I pērā ai tana kōrero, kei te huri te reo, kei te pakiu nei te huri, paku nei te huri, paku nei te huri. Ko te reo e whakahē nei a Tīmoti i te wā nei, kāre kore ka reo matua ā tōna wā. Me taku mataku i tērā whakaaro. Ko te pai e kore a Tīmoti i konei ā taua wā rā. E kōrero koutou i tō koutou reo Māori o taua wā rā. Engari ko te, ko te whakaaro kē, Mēnā ka taea e koe, mēnā ka taea, kei, kei ō kaiwhakaako kē hoki te tikanga i te mutunga iho. Mā rātou kē koutou e whāngai mai, e wero mai rānei ki ōna momo pātai e mate ai koe i te kimi me pēhea rā taku whakamāori i tērā kōrero. I a au i tuhi ai taku mihi ki roto i te pukapuka o te whakamāoritanga o te whakaari o Rōmeo rāua ko, ko tana wahine ko Hurieta, I kī au i tētahi wāhanga o aku mihi, i nohonoho au ki konā kata ai ki a au anō, nā te Māori o te rere o te kōrero i roto i ngā whakamāoritanga a Te Haumihiata. Māori ake nei, Tūhoe ake nei te rere o te kōrero. Me kata te tangata ka tika i te mau tonu o tērā kōrero i roto i te, i te, mm, i te āhuatanga Pākehā, Pākehā rawa atu nei, nei te whaka, ngā whakaari, a Hakipia, a Rūrūtaoa, Wairake rānei, tō ingoa mō tērā tangata rongonui. Ā, nā reira ko tāku e pātai nei ki a koutou, e hiahia mai ai tō mokopuna ki tōu reo, me te kore e kī atu, i haere au te kura i te rangi nei, kī mai a Nanny i te kōhanga reo, kāre kē i pēnā te reo. Anei ke te rerenga. Ahakoa ko Nanny i roto i taua kōhanga reo kāre kē pea i te mōhio i te kōrero Māori. Ka haere atu te tamaiti me tōna reo tika ki te kōhanga, kua whakahēhia mai te kōhanga. Ka haere atu rānei te tamaiti me tōna reo tika atu i te kāinga ki te kura, kua whakahēhia e te kaiwhakaako. He kore nō te kaiwhakaako e mōhio ki tērā rerenga. Ne? Koira katoa ngā āhuatanga o tēnei mea, ōu o te kaiwhakaako, e eke ana ki tērā taumata. Ōu rānei o te akonga e eke ana ki tērā karangatanga, o te kairangitanga. O te kairangitanga, o te kairangatiratanga rānei ērā kōrero katoa, engari eke ana ki ngā taumata o te reo. Ko te waiata a Ngoi e kī ana, mā ō mahi ka kitea koe e te ao, e tō iwi Māori. Ana kei te mau tonu pea tērā kōrero. He tere tātou ki te whakahē. He mate Māori tērā. He mate Māori rānei, aha rānei, hoi ana. Ka, ka tere tonu tātou, ia, ehara tērā i te wairua Māori. Whakarongo atu i te kōrero, ka tahi rā hoki tērā. Ne? Ka hoki aku whakaaro ki, ki ngā tikanga o roto i te wharenui i a mātou e tamariki ana. Ne? Ka tae ki, ki, te, ki ngā mahi o roto i te whare i te pō, ka haere ngā kōrero. Ka haramai te tangata whenua, ngā ringawera pea, ngā tāngata ka rita mai i te pōhiri, engari ka haramai i te pō. Kuhu mai te whare, ko te mea tuatahi, he huri i te whare, he rūrū, te katoa o te whare. Tīmata mai te taranui, oti atu ki te taraiti. I kō tonu ake nei, e rua wiki pea ki muri, e toru wiki pea ki muri, i tētahi rā whānau mātou, whakanui te whā, rā whānau o tētahi. Ka kuhu mai tētahi wāhanga o te whānau, kāre mihi, kāre ā, kāre, noho atu ana i tērā pito o te whare, ko mātou i tēnei pito o te whare. Ko te ao Māori pea tērā o te wā kei te tū mai. Māu e whakatau ko tēhea o wērā tikanga e pai ana ki a koe. Ka tino aroha au. ki ngā tikanga i kite ai mā, mātou, i te wā i a mātou. Ka mutu, ko tērā tikanga ki au nei tētahi tikanga ātahu. Ka haramai ngā ringa wera ngā ki roto i te whare, ki ngā karakia, ki ngā kōrero o te pō, ko te rūru te mea tuatahi. Huri te whare. Ināianei ko te tuke atu pea, ko te pēnei noa iho rānei, ana ko te takunga i tēnei wā, ko te kōwhiori, ko te, ko te maremare, maremare nei tētahi, ko te rewharewha, ko te aha rānei, ko te aha rānei. Ka noho ko te tikanga Māori hei tūpāpaku, ne, mō ngā whakaaro Pākehā o te wā. Koutou e eke ana ki tēnei karangatanga o te kairangi, kia ū ki tērā. Kaua koutou e whakaae kia whakangāueuetia koutou mai i tērā whakaaro. E rangatira ai koe ko tērā karangatanga. Tātou kei whakaako mā. Tātou kei whakaako mā. Kia kaha tātou i te whakatika ake i a tātou, kia pai tā tātou whāngai i te reo, kēkē i tētahi mokopuna a tōna wā ki tēnei karangatanga. Ko te wā o tātou kaumātua i tere te kī mai, ei, pēnei te kōrero mai ki a au. Ko te whakapapa, kaua māu tērā mahi tīmoti. Ne? Kaua māu tērā, waiho tērā ki rahaki. Ā, e kuare nei au ki ngā whakapapa. Engari, i kīia mai e ngā mea mōhio ki a au, kaua koe e whakapapa. Hono tāku e haere ki ngā mea mōhio, ka homai e ērā, ā, me taku mōhio e tika ana, nā te mea he mea mōhio ērā ki ngā whakapapa. Ko te taha ki ngā waiata, ki ngā aha noa i homai hei ako māku i roto i ērā whakarite a ngā kaumātua. I kī ake rā au, ka kite ngā kaumātua ko mea, ko mea, ko mea, mō tēnei mahi, mō tērā mahi, mō tērā mahi. Ko kite kē rātou e whakaputa ana i roto, i roto i taua tamaiti rā, ngā pūkenga e rangatira ai te iwi i aua tāngata rā. Nō reira, kia hoki noa ake au ki tā, ki tā Pouma o, o te wiki ka, ka hori, me taku whakamīharo. Whakamīharo, whakamīharo rawa atu ki te kāhui tohunga i whakaemihia nei e Pou hei whakanui i te tau hou o te ao Māori ai ki te kōrero. Ko te mea nui, ana, ko koira te tauira i kī atu nei ki a koutou, whakapaua te kaha kia eke koe ki tōna pai ka taea e koe. Ko tōna pai ka taea e koe, koinā pea tōuna kairangitanga. Ko koe kei te mōhio, āe, ka taea e au a tua atu. Kare rānei e taea e au a tua atu. Waiho tērā ki taku tuakana kia waiake, kia waiake rānei. Anei te kaha ka taea e au, ka oti ki konei. Ki te kaha rawa tō paratī haere i ō, i ō pūkenga, ka ngoikore haere wētahi. Ko tāu i tino whai ai, i rongo ai i te wana i te ihi i tāu i mahi ai, koira tāu ka whai. He uaua hoki te, te whakamāori, hā tēnei mea te wairua Māori, te whakaaro Māori i roto i te kōrero. He āhua rite ki te ihi me te wehi i roto i te haka. E moe ana tātou katoa, te maroke o mea kapa. Nā te, nā te kore wehi, nā te kore ihi rānei. He āhuatanga e moe ana tātou e ai, engari kāre e taea ana e tātou te whakamāori. E moe ana tātou kei konā, kare rānei i konā, engari me pēhea te whakamāori. Waihoki i te rere o te reo. Ko te, ko te nuinga o te hunga o tēnei wā e matatau ana ki te tuhi. Ko hau e kī ana, e tino eke ai koe ki tērā karangatanga, me matatau koe ki ngā reo e rua. Rere tētahi, rere tētahi. Ka taea e koe. Kāre he paku māharahara te aha, te aha, te aha. Koinā pea te tino kairangitanga o roto i te wā nei. Ko tō matatau ki ngā reo e rua. Haramai i tēnei haere atu ki tērā. Koira pea tētahi whakamātautau nui. Ahakoa ko te nuinga o koutou i pakeke mai ko te reo Pākehā te reo matua, kia kōrero Pākehā nei tino kore nei aro i a au. He aha te reo Pākehā e kōrerohia nei? Ne? Nō reira, me te kī mai hoki a wētahi ka hoki aro i a mātou tōuna reo Pākehā. Nō reira, koira, koira ka, engari ki au nei, koira te tino kairangitanga, kairangatiratanga o te reo Māori, ko tō mōhio. Ki te reo Pākehā, me tō huri ki te reo Māori, e Māori tonu ai te kōrero, e mārama ai te tangata ki tāu i kōrero ai. Koira pea te ao kei muri i a koutou. Ko te ao e matatau ai koe ki ngā reo e rua. Tino matatau, matatau nei. Ka mutu i kī ake nei au, ko te nuinga o koutou i pakeke mai ko te reo Pākehā kē te reo matua. Engari koira te reo kei te hē. Ko te reo Māori i akona nei e koutou. Ā, e whakarongo ana au, āe, kei, kei konei wētahi reo Pākehā kimikimi noa iho nei. Āe, ko te... Engari, hei whāinga tērā mā koutou, hei whāinga tērā mā koutou, ko te, ko te matatautanga ki ngā reo e rua, kia rangatira ai ko ngā reo e rua. Kia kore i riro mā tētahi tētahi e whakaiti. Ka hoki aku whakaaro ki ngā koroua o roto o māua ko Pou, i a Te Rangihau mā wērā koroua e pakeke mai i te reo Māori, engari karawhiua nei te reo Pākehā, ana, me whakamīharo te tangata ka tika. Ana, ko rongo koe te i a Pou e kōrero Pākehā ana, arā, ko tērā taumata o te reo Pākehā tāku e kōrero nei. Otirā māu ko Pou e koro Pākehā ana. Engari koinei, kei te, kei te hurihuri noa ngā koro a Tīmoti, pēnei te kurī e whai nei tōna waero. Ai, ko te, engari ko tāku e kī nei, koira te tino whāinga, tamariki mā. Koutou te rangatahi kei roto nei. Kia matatau koe i ngā reo e rua, kia mau te wairua o tēnā reo, ka koro ana koe, kia mau hoki te reo, te wairua o tērā reo e korotia ana e koe. Koira pea hei tino whāinga mā koutou e kīia ai ko te kairangi, ko te kairangitanga tēnei o te reo. Ko i tēnei wā i pau te kaha ki te reo Māori anake, ā, me te pai o tērā, i puta i tētahi wahine kei konei e noho ana, tēnei kōrero, i ngā tau ki muri. I te nui o ngā kupu, ah, kua hahuhia ake, ne, e ngā kaituhi o tēnei wā. Ko tāna, he pai te hahu i te kupu, engari kua hoki e hahuhia te katoa o te urupā. Ana, ko tāna e mea rā, ana, ko taua wahine kei konei e noho ana, ne? Ko te, ko te, ko te whakamahi i ngā kupu o te ao kua hori. Ko hau, E āki ana i āku ākonga, kimihia he kupu i reira, i ngā karakia o mua, i ngā aha rānei. Kei reira te mahi a te kupu e puehutia mai ana, e moumou ana. Kāre he here i runga i a koe kia kaua koe e whakamahi i aua kupu rā. Engari kia mārama koe ki te kaupapa. Ko tētahi tohutohu āku ki a koutou i a au e tū nei. Kaua e whakapono i ngā wā katoa ki ngā whakapākehātanga e takoto mai ana i te taha o aua kupu rā. Nō roto i ngā tau nei kua āta kite au, āta, āhua kimikimi haere wētahi o ngā kaiwhakapākehā o ngā tau ki muri. Ā, engari ko tāku e mea ake nei, kei reira wētahi kupu ātaahua tīkina atu, pītahitahihia, tukuna kia whitikina anō te rā, kia pūhia e te hau o te wā, ana, Kua ora mai tēnā kupu. Kei, kei a koe tō pā kupu, ai, tō, tō papakupu, wherawherahia ngā whārangi kei reira. Ko te mate i ētahi wā kāre he tauira i mōhio ai koe, āe rānei kei te tika taku whakamahi? Whakamahia, mā wai koe whakahē? Kei te noho tārewa tērā pātai i te takiwā. Engari ki te kore e whakamātauhia, pēnei au i ō tātou tīpuna i haramai nei Hawaiki, ki te kore e whakamātauhia he āhuatanga hou, engari me tō mōhio kia mau i a au te wairua ake o taku reo, ka pai, whakamahia. Whakamahia tō pīnati. Āe, mēnā he pīnati tōu, āe, whakamahia ki te kimi. Kei reira ngā kupu a ō tātou koroua kuia. Kupu ātaahua. Kei reira e takoto mai ana, hoi anō tāu he tiki atu. Nā reira, ko hau ka kaha ake i a koutou. Hahua te katoa o te urupā. Hahua te katoa o te urupā. Engari ko tērā tērā. Nō reira e tama mā, e hine mā, e kui mā, e wai ake mā, ā, e kei konei, koinei noa iho. Ehara i te kōrero hou, kei te mōhio koutou ki ōku whakaaro. Ko hau e kī ana, e Māori ai tātou me reo Māori anō. Ka mamae ētahi tāngata i ērā kōrero. Engari ki te kore tātou e kōrero pērā, e kore wērā Māori e tahuri mai ki te ako i tō rātou reo. Ka noho tonu hei takunga, ā, hemo noa. Me paku aroha atu mena ka taea, kāre taea Tīmoti, heoi anō, me paku aroha mena ka taea. Engari, ko hau e kī ana me pērā, Me taku kī, i te mutunga iho ko te kairangitanga kei te tokoiti, kei te tokoiti. Engari whāia, waiho tērā hei whāinga. Ahakoa kāre koe tino eke ki tērā taumata, waiho koirā hei whakahau mai i a koe, hei āki i a koe, hei uruhi mai i a koe, kia eke ki ngā taumata. Ko te ao haka, Yeah, ko te ao haka. Ko te... E tika ana, nā te mea ko rātou kei te kaha te tito, te aha, te aha, te aha, kia puta mai he kōrero hou, he whakaaro hou, he aha rānei hou mai te ao haka. Engari ka whakarongo ēnei taringa ki ētahi titonga ka whakaaro au he aha hoki te tika o wērā kōrero. Uh, nō reira, ka mutu ko ngā waiata o te wā nei, Nē, ngā waiata titoa ana e ngā, te hunga waiata Māori o tēnei wā, ā, e tono mai nei i a mātou, mā mātou e āwhina ki te whakamāori, i te kore tonu i aro i a mātou te reo Pākehā e kōrerotia ana te ao waiata o te wā nei, me pēhea hoki e taea te, te whakamāori. Kua mate i te kete, haere mai, noho i taku taha, tēnā, he aha te tikanga o tēnā kupu? Ā, kāti, hea koe kari, kari whakaputa pērā mai i te kupu, hea kē tēnā kupu? Ko au tēnei, whakawā ana, nē. Ā, engari, ka rongo au te kōtiro i te ata nei, a Michaela Purcell wai ake nei, kei te riro māna te waiata e waiata a te pō nei, hei mihi ki ngā rōpū wāhine kua haramai ngā pito o te ao ki konei whana poi haere ai, whana pōro haere ai, nē. Kei a ia te waiata, waiata, whakatau i a rātou. Me taku whakarongo atu, mm-hmm. Ko te mate i whakahua i taku ingoa, nāku ngā kupu Māori, engari ko hurihia te āwhina. Whakarongo atu au, kāre i pērā taku whakatakoto i te rārangi. Ne? Nā reira, kia hoki atu au ki, ki Kahungunu, ko Hinewehi taku karawhiutanga. Ko Dame Hinewehi, Mohi. Ai, engari koira, te, koira tāku ki a tātou. Korohia te reo, whakamahia te reo, Whāia kē ki tōna kairangitanga. Me tō mōhio tērā pea kāre e taea e koe, ā, ko ētahi o koutou ka mōhio ka taea e au ki te ū tonu au. Ko te mea nui, ko tō tātou reo e ora ana i a koutou e noho nei. He harakoatanga nō te ngākau o tēnei koroua ki te rongo i te reo e rere ana. E rere ana, huri, huri, i tēnei nohonga o tātou, e rere ana te reo. Ka rau i runga i tētahi reo Pākehā, mēnā i rongo au kua hāparangi taku waha, engari ka rau te rongo. Ka mutu, waiho te reo Pākehā ki waho mō tētahi wā poto noa iho nei. E rua hāora noho tēnei, e toru hāora. Kāre taea tātou te koro Māori mō te toru hāora. Koira katoa ngā āhuatanga hei titiro mā tātou i roto i ngā tau e tū mai nei. Nō reira, Pānia koro te heketū. Tēnā kōrua i ā kōrua ākonga, hei te rā nei ka whakawhiwhi ki ō rātou tohu. Nō kōrua te kaha ki ērā 40 aha ake nei, i heke mai rānei ki te 30 aha ake nei. Ā, koutou o roto i tērā karangatanga kei konei, e mihi ana ki a koutou ka whakawhiwhia nei. Ehara i te ara māmā, nō reira ka mihi ki a koutou. Ehara hoki te ara māmā ki ō koutou kaiwhakaako, kia mōhio mai koutou. Nō reira, ka tiro atu au i a au e haere atu ana, ka te hiamoe ki o te āhua o tērā, te aha kē rā. Engari i kaha rāua. Nō reira, ko koutou te tauira mō te takahanga i tēnei ara ki te kairangitanga, koutou o te wā nei. Ko tāku noa iho ki a koutou, karawhiua. Karawhiua ko tātou ka rangatira i a koutou i roto i ngā tau e tū mai nei. Kia mamahara koe, he wairua tō te Māori, tō te reo Māori, he whakaaro Māori kei roto i te kōrero. Ko te tangi o te reo, he motuhake te tangi, te tangi o te reo Māori, i tō te, te reo Pākehā, ka mutu, ka rīpiki, ka rīpiki te reo, i heke te reo e āra nei, pēnei te reo Pākehā nei. Kei te rongo au i tērā, ka kōrero, ka kōrero Māori ana wētahi o te rangatahi o tēnei wā. I a mātou, me mutu i konei, i a mātou i Tahiti, i runga i te taha o tētahi kaumātua e taraiwa ana māua i Papeete, E pāhotia mai ana ngā rongo o te wā i te reo iringa, ka kī mai ki a au, Kei pōhēhē koe he reo Tāhiti tērā, ko te reo Wīwī tērā, ko ngā kupu noa iho i Tāhiti. Kei pērā tātou, ne? Kei pērā tātou, kia kaua rawa atu tātou e pērā. Ne? Kia kaua rawa atu tātou e pērā. Me taku whakapono, ka taea e koutou e noho nei. Nō reira kei te whare, ko hōhā nei tātou ki a tātou i tēnei wā poto. Tēnā anō koutou katoa, i a tātou e hui mai nei, nā te reo koutou i tō mai, koira te whakamihi nui āku ki a koutou, nā te reo koutou i tō mai. He tohu tērā e aroha nuitia ana te reo e koutou. Me kī pea au, he kairangitanga tērā. Tēnei aroha nui ki te reo kua whakatinahia mai nei e koutou i te rā nei. Nō reira, huri, huri tō tātou, i tō tātou whare. E mihi ana, e mihi ana. Tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā te mana kāinga, rāhui koutou, tēnā koutou katoa. Ko te whakamutunga taku kōrero, ko te tono i tae mai ki a au, me kōrero mō te kairangitanga, nē? Ehara i te tono, engari he whakahau mai a te kuia o Pōhara, anei tō kaupapa, nē? Anei tō kaupapa. He āhua pērā ngā mea o Pōhara kei te rongo au, nē? Ahakoa te ingoa he Pōhara, engari, mō te kamakama ki te tono, nana. Engari, koinei i tū ai ki mua i ō koutou aroaro, nā te whakatau a te wahine o Pōhara nei. Nō reira, haramai ki te, ki te utu i tō koutou hara. Mā rātou e waiata reo. Te... He aha te waiata? Oh, e pātai. Oh. Eki, eki, ko wai? Kia rua ngā pātai. He pātai wā koutou, ko wai te māia? Kaua, ka momau tāima tātou. Mārakerake te kite atu i te hopo. Ah, anei, ngā tauira nei? Ha! Ngā taiātea. Oh. Oh. Kāre pei te iri mārō o koutou manawa? Koutou kāre moe i tērā kōrero, he hiakai tērā, he kupu mō te hiakai. Ki te kore koe e hiakai ki tō reo, e kore e taea koe tēnei mahi. E tū, oh. E kore e tae ki tērā karangatanga. Oh. Me hiakai koe. He aha ētahi rautaki kia whakahihiko i ngā tauira kia aru rātou i te reo Kia kite i tōna ātaahuatanga. He aha, he aha ngā rautaki aha, aha, aha? Me tū mai, He kia aha rongo mai, kia rongo mai. ētahi rautaki kia whakahihiko i ngā tauira kia aru i tō rātou reo, kia kitea i tōna ātaahuatanga? Ko te mea tuatahi, mena, mena e kī ana koe he Māori koe, Koti tērā. Mā tō reo hoki koe e Māori ai. Kāre, ahakoa tō waiata i ngā waiata reo Pākehā, ehara koe i te Pākehā, ahakoa pēhea. Engari i motuhake ai tō kī he Māori koe, mā tō reo tērā. Koirā anake hoki te motuhaketanga i waenganui i a tātou me ngā iwi o te ao. Kāre au, kāre au e patipati te tangata. Ki te kore koe pīrangi, haere atu. Kaua e haramai ki konei whakahoha i a au. Kāre au, kāre au whakapau i aku kaha ki te kore e pīrangi mai. Kei a koe te whakatau. E kī me pati rawa, engari mō tērā. Ai. Wharekura o Kirikiriroa, karawhiua. He aha ngā mahi mō mātou ngā rangatahi ki te hāpai i tēnei, i te, i te reo Māori kia eke ki te taumata ikeike? He aha te kōrero, pātai? He aha? Ah. E eke ai koutou, me pīrangi kātahi, ne, me pīrangi kātahi. Tuarua, kua, ka, ko tāku e kī rā, me hiakai, me ū, me whakarongo, me tuku koe kia whakatikahia koe e tētahi mōhio ake i a koe, ka mutu me pai ō kaiwhakaako. Kei reira tētahi tikanga nui. Ki te koretake ngā kaiwhakaako, ka koretake hoki koe. tāku e mea noa iho nei, kia ko tātou kaiwhakaako mā, he mahi nui tā tātou te whakatika i a tātou, kaiwhakaako mā. Ko ngā tamariki kei te whai i a tātou, kei te whakapono rātou kei a tātou ngā mōhiotanga, nō reira me pono kaiwhakaako mā. Kei te nui rawa ngā, ngā waiho i te kona, ehara tēnei, ko, mena e hui kaiwhakaako tēnei ko tino karawhiu au, hoi anō. Engari, kaiwhakaako mā, he mahi nui kei a tātou. Kaua e whakataruna, kaua e kī, e pēnei taku moe me tō kore i paku mōhio. Ka kore mōhio, waiho. Haere kia mōhio ai. Ka whakapono ngā tamariki nei ki a koutou. I wā rātou nei. He kaiwhakaako hoki koe, ā, me whakarongo ki te kaiwhakaako mōhio ki ngā mea katoa. Kei reira te mate nui o te reo Māori o tēnei wā e tātou mā, kei ngā kaiwhakaako. E riri koutou, hei ā māku, e riri. Engari kāre taea te whakahē tērā kōrero. He pātai anō? Ah, ana kua waiata. Hara mai ngā mea mō whakarongo. Kawe maroke, kawe maroke, kawe maroke. Ki te reo Māori e karanga nei. Whakarongo ki ngā. Tēnā koe kei taku pāpā. Te pai hoki o ngā kōrero, e hia nei ngā, ngā rārangi kōrero kua tuhia ki te rae, ki taku pepa anō hoki. Whakamahia tō pīnati me he pīnati tōu. E tohea kia mōhio, tohea kia mōhio, kaua ki te whakaiti i tō kaiwhakaako. Anei te tino, anei te tino. Te maroke o mea kapa. Ana, e, e hoki ana ngā mahara ki te wā, ko au te kaiwhakataki i te Matatini, ana haramai a Tīmoti hei manuhiri. Koira te kōrero mai ki au, mātai tō kapa! Hoi anō. Koira te taki whakarērea te kapa, hoi anō. Oh, i wā koutou nei hōki. Tukua, tukua. Kāti, ah, tukua, tukua tētahi taonga. Nē, waimarie katoa māua ko ngā huia i ēnei pukapuka, wēnei taonga taringa, ā, pukapuka, nē? Anei wētahi pukapuka. Oh, kaunga ake nei wēnei pukapuka. Nē? Ah, ok. Ah, tēnei pukapuka nā Tākuta Hinemoa Elder, Aroha. Kei konei tātou nā te mea, tō tātou aroha ki te reo. Nē? Ah, oh, kei konei te tangata nāna te pukapuka nei. Tākuta, Hona Black. Heka, kare. Oh, me tēnei tākuta, Pānia Papa. Kei konei. Nē? Nā. Oh, kua kitea wētahi. Oh, no, he, he mahi anō tā rāua. Okay. Nā reira, mō te wāhanga ki, ki tēnei pukapuka nei, ka whakawhiwhia ki te tangata, ka haramai ki a au, me te kōrero mai i tētahi o ngā, ngā kōrero o roto nei. Nē? Ko te tikanga kei tēnā kāinga, kei tēnā kāinga tēnei pukapuka. Nā reira me mōhio koe. Hea tētahi? Hona Black. Anei e hoa, tō karewa hoki. Arā noa atu wētahi pēnei te manawa tītī, hoi anō. I whakamahia e koe tō pīnati, nā te mea he pīnati tōu, nā reira. Mā wai tēnei? Ā, Ko wai te kapa i whakawhiwhia ki te, te taonga mo te kairenge o te reo i Te Matatini i tēnei tau? Oh! Ko wai? Tēnā koe. Kare te mōhio mehemea kei te tika koe, engari... Kei te tika, ki mai a Paraone, kei te tika tāu. Ā, te wāhanga tuhituhi, āe. Ko wai anō te kapa? Ā, Maniapoto. Pātai whakamutunga. Ā, tēnā, he aha tētahi o ngā kīwaha a Tīmoti kua rangona e koe i ngā tau? Good God! Uh, me reo Māori? Nē? Maroke, āe, anei, maroke. Kare koe e whiwhi taonga. Yeah. Ka whakahihi pai a Wharehuia i a koe. Ka pai. Oh, okay. Me hoki tātou ki ngā, ki te rārangi mahi nei. Nō reira, ngā mumu whakarauora reo, kei te haramai te tira nei, he karanga tēnei kia Doctor Kārena Kelly, Paraone, Charlie, a Reikura, Karuna, haramai koutou, ana kua riro mā, mā Leon rāua ko Pānia, te wāhanga nei. E arataki, āe. He āhua Graham Norton te āhua, ne? Tōna rite nei. Kia ora tātou. Ā, e tautoko noa ake ana i ngā mihi o te ata nei ki a tātou, hoi anō, kia ora tātou i tēnei, i tēnei kaupapa e kīia nei i mua rā, ki te reo kairangi. Ā, hoi anō, ā, e tika ana kia mihia te hunga ā, i whakaae mai kia, kia noho mai hei, ā, hei mumu whakarauora reo. Ā, ko, mehemea kāre koutou i te mōhio ki tēnei hunga, te āhua nei kāre, kāre koe i te mōhio ki te ao o te whakarauora reo. Ā, engari, kia tīmata tātou ki tēnei pito ā, o te atamira nei, ā, ko Charlie Te Pana nō roto o Ngāti Raukawa, ā, nō Ngāpuhi anō hoki, tēnā pakipaki mai. Anei kei, kei tōna taha katau, ā, ko ā, te uri o Waikato, ā, nō Ngāti Porou anō hoki. Ā, tēnā mihi mai ki a Reikura. Ā, kei te taha mai, tēnei taha mai o Reikura, ko tētahi wahine i haere mai, i whakawhiti mai i te moana o Raukawa, ka tae mai ki konei, ā, i Te Waipounamu, ā, he uri nō Te Waipounamu, nō Ngāi Tahu, engari he uri anō hoki nō Ngāti Porou, nō Te Whānau-a-Apanui. Mihi mai ki a Karuna Thurlow. Ā, ka huri mai ki tēnei uri nō Ngāti Hine, nō Ngāpuhi, ā, he kaiako i roto i ngā kaupapa huhua, he kai whakamāori i roto i ngā kaupapa huhua, tēnā mihi mai ki a Tākuta Kārena Kelly. Ā, ko tēnei tangata i tīkina mai i te rori. Ā, kei te mōhio tātou katoa ā, ki te uri nei o Ngāti Raukawa, o Maniapoto, tae atu hoki ki a Tapuika nō Te Arawa Waka, mihi mai ki a Paraone Gloyne. Ko ngā pātai ka tukuna ki, ki te tokowhā nei, tokorima nei, ko te, e hāngai katoa ana ki tēnei mea, ki te whakarauora reo, me te kairangi o te reo. I roto hoki i te kaupapa o te tohu paerua o te reo kairangi, ko, e rua ngā tino kaupapa, ko te kairangi o te reo ka tahi, me te whakarauora reo. Nā, e mōhiotia ana te, te hunga nei i roto i ā rātou kaupapa maha, ā, e mōhiotia ana rātou mō, tau, mō aua take e rua, mō te kairangi o te reo me te whakarauora reo. Nō reira, ko taku pātai tuatahi, ā, hei wāhi i tēnei wāhanga ki, ki te katoa, he aha ki a koutou tēnei mea te reo kairangi? He aha ki a koutou tēnei mea te reo kairangi? Ko rongo tātou i ngā whakaaro o Tīmoti. Engari, te nuinga o koutou e whai wāhi ana ki ngā momo horopaki katoa. A koe Tiare, kei roto, kei roto i ngā āhuatanga mana hautū, ne, governance, i roto i ngā kaupapa maha, kei waenganui hoki koe i tō iwi e mahi ana. A Reikura, a, te kura kaupapa Māori tēnā, ā, tae atu hoki ki ngā mana hautū, Te Mātāwai, ā, te, te ao pāpāho i roto i ngā tau. Nō reira, he horopaki ā, e whai wāhi nei koutou ā, hei āpiti atu ki ngā kōrero a Tīmoti. Tēnā, kia tīmata ki, ki a koe. Kia ora, huihui tātou katoa. Ā, inapō, e noho ana mātou i tā mātou tēpu kai. Ā, e whakarongo ana mātou ki a Tīmoti rāua ko Te Haumihiata. E kōrero paki ana, e kapekape ana tētehi i tētehi, nē, e whakatoi ana. Ki a au, koirā tētahi wāhanga o te reo kairangi e ngaro ana i te ao Māori o te nāianei. He kaha ake te arohia o te reo ōkawa, ā, e te, e te rangatahi. He pōhēhē pea nō te ao Māori me mātua mōhio ki ngā kupu whakaniko, ki ngā whakataukī e kairangi, e kairangi ai tō reo. Engari ko tētahi wāhanga nui o tō tātou reo ko te reo kōrero noa iho, ā, ko te reo whakatoi pēnei i a māua ko taku hoa nei. Ā, i rongo au i ētahi rerenga e rere ana i waenganui i a rāua me te Māori o nā rerenga. Nō reira, ki a au, e hoa, koirā tētahi wāhanga o te reo kairangi, ko tō mōhio ki te rāwekeweke i te kupu, ā, mā roto mai i te reo ōpaki, te whiu i te kupu, ā, te koi o te whakaaro, ana, kia kākahuria ki te, ki te whakaaro Māori. Ki au, koirā, koirā hoki te reo kairangi. Kia ora, tēnā koe. Kia, kia tahuri atu ki a koe, tiari i tēnā pito. I roto i ō horopaki e whai wāhi nā koe, he aha, he aha tēnā mea te reo kairangi? Tūtai ake, uh, e mihi ana kei te kauope ngā tāngata, te huihuinga pūkenga o tā tātou kaupapa e noho nei, e tū nei i tēnei rā. Ā, tēnā tātou. Ā, ki au ko te whakautu ki tēnā pātai, ā, kei te āhua o tō tirotiro, ā, ki tōu ake mōhiotanga ki te reo. Ā, e pēnei ana i te mea hoki, ka tirotiro te tamaiti ki tana māmā e kōrero Māori ana, ā, kāre kore kai, kai te whakaaro ake koirā kē te kairangitanga o te reo. Ā, i a Tīmoti e kōrero ana, me whai iho pūmanawa tātou, ā, he, he taumata anō ka kitea hei eketanga māu. Nō reira, ā, he, he nui ngā wāhi kāre kitea ana i ērā tūmomo tāngata, nō reira me, me puta ki waho, ki ngā kura reo, ki ngā kaupapa aha atu rānei. Nō reira, ki au, ā, mēnā e whakaaro ake ana koe, ā, kei tēnei taumata koe, arā noa atu ngā taumata ka taea. Kei reira kē te kairangitanga o te reo. Kia ora. Nō reira, kōrua ko, ko Reikura, e, he, he rite tonu tā kōrua uh, mahi i roto i te ao mana hautū, nē? Uh, hautū i ngā momo poari, i ngā aha, i ngā aha. E pēhea ana te kairangi o te reo i tērā taumata whakahaere? Tēnā pātai, tungāne. Ā, me pono au, me pono au. Kāre au mō te hōrihōri i tēnei rā. Ā, engari anō ētahi atu rangi. Ā, ā, me kī rā, ā, e, e kaunga haere ana, e kaunga haere ana. Ā, ā, tēnei, he raukura nō te Kura Kaupapa Māori Aho Matua, ā, he nui o mātou, ā, o ngā kura kaupapa ā-iwi, ngā kura ā-iwi, ā, kua puta ki te ao hei raukura mō ngā iwi, ā, e, ā, ko rātou e noho ana ki ētahi o ēnei tūranga e kōrero nei koe. Nā reira, kei roto i ērā tauira ākonga ā, kua pakeke mai ināianei, ā, te reo, nā reira e rangona ana i ētahi wāhi. Ā, engari, ko tāku e āki nei i a tātou, ā, kia kaha rā tātou ki te noho ki ēnā, i ēnā tūru, ā, whai mana, e rangona ai te reo Māori, e rangona ai te ngākau Māori, ā, te reo aroha, ā, te ngākau nui ā, o tēnā tangata, o tēnā tangata. Ā, he nui ngā, ngā kaupapa e whakahaerehia ana, ā, e ngā manatū, ā, Ko te nuinga o ēnā manatū, ko tāhae, tāhae i a tātou, ā, e, kua roa nei e noho ana ki ngā hau kāinga. He painga kei roto mō ngā whānau, ā, engari e noho pōhara ana ngā iwi i ēnā mahi. Ā, engari tonu, ā, e kore ngā āhuatanga nei e rerekē ki te kore tātou e noho ki ēnā tūranga. Nā reira, nā reira au i whakaae kia noho mai ā, ki te tūranga e noho nei au ā, hei toihau, ā, hoa toihau ā, mō Te Mātāwai. E rangona ai te reo wahine, e rangona ai te reo Māori, ā, e rangona ai te reo Kura kaupapa aho matua, ahakoa, ahakoa te tātā mai o taku pāpā i a au, mō te hē o te reo, ā, i a au i, i te kura. Engari, nā runga i tēnā tātā, you know, ko, ko, ko kaunga haere, e whai tonu ana, e koke whakamua ana i runga i te reo, ā, i, i runga i te ara o te, ā, reo Māori. kia tika te reo, kia Māori te reo. Ā, nā reira e mihi ana ki a tātou e noho nei i te hui ora. He nui ā, tā tātou haere ā, ki ngā hui mate, ā, he tikanga anō tēnā, engari te tae mai ki tētahi hui ora me ngā mata, ā, rerehua e noho mai ana, te reo e rere ana, e tika ana tā, tā Pāpā Tīmoti, he ātaahua te rongo i tō tātou reo e rere ana. Ā, Kare pe i, a kare moe mena i whakautu i te pa. Hoi no. Kare hoki au i te mōhio. E pāriki noa. Ko te ao pāpāho tēnei. Te tae te aha. Mātai. Ai. Kia ora tuahine, tēnā koe. Mā te aha i te rongo i tō reo. Tēnā koe. Tēnā koe tungāne. Kia ora. Kāruna, i haere mai koe i Te Waipounamu, ka mutu, Ko Te Waipounamu, e hoki ana aku mahara i te wā tuatahi i tae atu ai au ki Te Waipounamu ki te kura reo. He tokoiti hoki ngā tāngata e, me kī, e matatau ana ki te reo i reira. I roto i ēnei tau 20, kua hipa, kua, kua hipa nei, kua kitea e koutou tētahi kokenga i waenganui i a koutou. Ā, tēnā rā tātou i te whare, te kāhui uru te noho mai nei, e mihi nui ana. Ā, mei kore ake hoki koutou tukāne, koutou ko tō rahi, ko, mei kore koutou, ko kore taku iwi e whai reo. He pono tēnā. Kai te noho mai te pāpā o tō mātou reo, ā, o Kāi Tahu i konei. Nā, Ko kitea he kokeka. Me pēnā tāku. Ko kitea he kokeka. I, ka, ka hoki aku mahara ki te kahurutaka o te kaupapa ko Taimano Kāika, ko Taimano Wawata, i konei rā koe, i konei hoki ētahi atu o tātou. Nā, i taua wā, ko tētehi o ka mate nui i kitea, ko te koreka o te iri mārō o te manawa, o te iwi whānui. Kāre anō pea te te toko nui o tōku iwi i kite i te ātaahua o tō tātou reo i ka take kia whāia. Me pēnei tāhaku, ehara i te mea i karo katoa, ā, ekari he ruarua noa ka kokakoka, ka mau i tēnā whānau, i tēnā hapori, i tēnā tuhika, i tēnā aha. I te tau tou nei, ka whakanuia e mātou o Koukou Rarata tō mātou whare tipuna, ko, ko 100 tau te kuia rā, te taua rā. Nā, i a mātou e whakariterite ana, ka tirohia ko ka meneti o ka hui rūnaka nō te 100 tau o mua. He reo Māori. He reo Māori i reira. Me te taki o te manawa i te kiteka atu. Nā, i tīmataria i, i reira ā, ētahi o mātou te wānaka i ka kupu o roto, he nui ka kupu hou ki a au, ētahi o ka mea pēnei i te tekihana, Ā, he mea hou ki tēnei nā, heoti, he rawe te, te kite atu anō hoki i te āhua o te rere o te reo i wākanui a rātou, me te rite tonu o ka momo take i, i hui ai rātou i aua wā. He rite tōu ki ka mea o nāianei. Nā, ko te tino kokeka pea kai te kitea, kai te reaka o wā mātou tamariki. Mātou katoa taku reaka mahaku e kī ake, he, he takata kua ako i te reo. Kua ako i kā rekereke o wēnei nā. Ekari ā mātou tamariki, ko tipu, ko te reo Māori hai reo tuatahi, ko whakamahiti korou mātou o taku reaka kia pērā ai rātou. Ināianei kei ō rātou 20, e tū ana ki ō mātou paepae, e kawe ana, e, e tuhi pukapuka ana, e tito waiata ana, e aha atu ana, a kai reira te āpōpō o tō mātou reo. Heoti, ka, ka whakakapi pea ki tēnei, ki te ka ātaahua. Ā, nō mātou i Takapō i tērā wiki, wā tuatahi, ka riro mā te tokowhā o ā māua ko Darren tamariki, ka awheawhe reo te whakahaere mō te hapori o Arowhenua Waihao Moeraki i tae atu. Na, ko māua ka noho ki te kapu tī, ki te pahupahu, i te mea i reira ā māua tamariki te whakahaere kaupapa reo. Me te aha, i kite atu, ko te huika kaumātua tērā i tae atu ki ērā akoraka, i whakakikī i ērā tūru, me te rerehua. I harikoa aku taua, aku pōua i reira, i te ako reo i ā rātou mokopuna. Kai te mōhio pū au, ka tino tauhou ēnei whakaaro pea ki ētahi o koutou i te rahirahi o ō koutou kaumātua e matatau ana. He rerekē ki a mātou. He rerekē ki a mātou. Nā reira, ko te tūmanako e, he whakautu tērā. Āe, nō reira, ko te whakautu roa tēnā. Ko te whakautu poto, āe, nē? Āe. Kua koke te reo i, te, i, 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 i roto o Ngāi Tahu. Tēnā koe, te tuahine. Kārena e, e, e mahi ana koe hei kaiako i ōna wā, hei kaiwhakamāori i ōna wā. I pakeke mai koe, ko te reo Pākehā tō reo i a koe e pakeke haere ana, nē, ka tahuri ai koe ki te kōrero Māori. Nā, nā reira ka rerekē pea tō titiro ki tēnei mea ki te kairangi o te reo, otirā ki te huarahi e taea ai koe ki te kairangi o te reo. A Tīmoti mā nei me, me, me Te Hau rāua ko a, rātou mā ko Pou i pakeke mai i te reo, nē? Nō reira, ka rerekē pea ō rātou whakaaro i ōu, māna, he ōrite tonu. Uh, tēnā tātou. uh, i, i te tuatahi ka mihi au ki, ki a koutou uh, o Taupiri Maunga. Um, tae atu ki wā koutou karakia e tūhono ana i a tātou ki te moana nui o, o te angitū. Um, e, e mihi ana ki a koutou i runga i te rawe o tēnei kaupapa. Uh, e whai wāhi ai tātou te hunga kōrero Māori ā, ki te kōrero i ngā huarahi e, e pakari ake ai te reo ka kōrerohia e tātou. Nō reira tēnā tātou. Ā, āe, e tika ana tāhau, e te tungāne, ka titiro atu ahau ki a koutou e noho nei, ā, ka kite ahau i te hanga o taku whare kōrero. Ā, ko ngā poupou o taku whare kōrero, ā, ko aku kaiako i roto i ngā tau. Nā reira taku mihi atu ki a koutou, ā, nā Toki nō ngā iwi maha, ā, koutou o Tūhoe i whāngai mai i ahau i aku tapuwae tuatahi, ā, i te Whare Wānanga o Wikitōria. Ā, te urikore kei te kite au i a koe. Ā, tae atu, ā, Papa Pou, ahakoa kāre koe i reira i Wikitōria i te wā i tīmata ai taku ako i te reo, ā, E, i te pāorooro tonu tō rongo i taua whare, i taua wā rā. Āe, pērā tonu ana. Tae atu ki a koutou, a Tīmoti, a, me ō pakihiwi kaha, kaha e rua, a Pānia rāua ko te tungāne noho nei, a, i roto i ngā kura reo huri noa i te motu. Āe, nō reira, e mōhio ana ahau ki tēnei mea te hiahia ki te reo o tō whakapapa. Ko te huarahi, a, Mēnā he tirohanga rerekē, ā, i hua ake i, i ōku anō wheako e whai ana i te reo, ko te tirohanga ki tēnei mea te wetewete, te wetewete reo. I te mea kare au i waimarie i te kura kaupapa. Kare au i waimarie i Te Aho Matua. Kei kī ahau e Tīmoti kei te noho tangimeme a Kārena i te Pākehā o te whakatipuria ōna. Engari kei te kī atu ahau, ā, ko ngā puna kōrero ā, i tōku ao, i ahau e ako ana i te reo Māori, ko ngā pukapuka, ko ngā kaiako, ā, Ā, ko au tētehi ka mate ki te whai i ngā ture, ā, i tuhaina mai e ōku kaiako. He āhua, nā reira, taku 20 tau e kōrero Māori ana, e aro nui ana ki te wetereo me te āhua o tā tātou whakaako atu i ēnei mea ngā ture. I te mea, ā, he, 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 he tangata whai i ngā ture. Ā, tēnei e noho nei, engari anō ōku hoa. Ka hoha ahau i ētehi wā i te mea ka kīia, ka kīia ahau e wai rānei, e mea kaiako e wai rānei, e tika ai tō reo me pēnei. Ka whāia taua whakatakotoranga me aro ake ka kīia kua hē taku reo. Ka tere hōhā tēnei ākonga āhua hauhare, ā, i ahau e, e whai ana kia, kia kairangi ai tōku reo ā tōna wā. Nā reira, ko te wetewete reo me te Māoritanga o tēnei mea te wetewete reo, koia pea te rerekētanga o taku tirohanga. Kia ora, tēnā koe. Nō reira, Paraone, ko tētahi wāhanga nui o tō ao ko te haka. I a koe e noho nei hei kaitiaki i tērā kaupapa i Te Matatini, he aha ngā āhuatanga kua pā ki te reo i roto i ēnei tau? Ka tahi, ka rua, kua kite rānei koe i te kairangi haeretanga o te reo i roto i ngā titonga? Ooh, pātai pai tērā. Whakautu poto, āe. Kia ora, ka nui tēnā. Um, I tōna wā, tuatahi ake, he tokoiti te hunga mōhio ki te tito. Nē, he tokoiti. Arā ētahi, pēnei a Tīmoti nei, ā, he tohunga ki te whakatakoto kupu. I tōna wā rā, ka toa ko tērā. Ko te whakatakotoranga o te kupu, ko te tiki mai ngā whakataukī, kia hahua mai te urupā. Engari ināianei kua taunga kē atu a ētahi o nā kaiwhakawā ki te āhuatanga o te rangi, o te manawataki hoki hei hoa haere mō te kupu. Nō reira, kua kite au, kua kairangi ake te reo i roto i Te Matatini, nā te urunga mai hoki o te ture, kua aro ake ngā kapa, kua nui ake te arohia o te reo e ngā kapa kia tika te reo, kia rere te reo, kia Māori te reo. Tuarua, kua tākaro ngā kaitito. Kei te whakamātautau whakaaro hou i roto i nā titonga. He tohu pai tērā, ki a au. Kei te whakamātautau i ētahi āhuatanga, kāre pea i whakamātautauhia i ngā 20 tau ka mahue nei, Koutou mehemea kua mātakitaki i te, ā, te wā tuku taonga i te whakataetae ā-motu ki Tāmaki i te tau 1981. Ko Te Rangihau, ko ia te kaiwhakawā matua i tērā wā. Ka whakatumatuma ia i ngā, i ngā kaiako, i ngā kaitito. Tēnā koutou kei nā kaitito i nā waiata-ā-ringa, me mutu tā koutou tito i ngā waiata-ā-ringa pēnei, haere mai, haere mai, haere mai. Koira te āhua o ngā waiata-ā-ringa i tērā wā. Haere mai runga i te kaupapa, huihuia mai ki runga i te aroha, te kotahitanga, te me, te me, te me, te me. Ināianei kei te whakamātautau nā kaitito i ētahi whakaaro hou. Anei taku whakatūpato. He reo tō ia mahi tito. Nā, ko tētahi hei whaka, hei, hei tauira, ko ētahi o nā mōteatea hou nei, me kī waiata koroua hou, kua titoa i te wā nei, e kīia ana e ngā kapara he, he mōteatea tēnei, he pātere rānei. Ko te rangi, he pātere, ko te manawataki, he pātere, engari ko te reo ehara i te reo o te pātere. Ehara i te reo o te mōteatea. He pērā ētahi haka. Ka kī tētahi kapa, anei tā mātou haka. Engari, ka tirohia te reo, ō, ehara tērā i te reo o te haka. He reo kē tēnei. Nā, nō reira, i roto i tērā tokoiti a te hunga mōhio ki te tito, he tokoiti ake te hunga tohunga ki tērā mahi. Engari, āe, kua kairangi haere. Āe, he, he kōrero, e, kōrero āku. Ā, oh, tēnā oh. koe tungāne. E, e mihi ana ki au, ki au kōrero tungāne. Ā, e, e tautoko ana. Ā, kua, kua kounga ake te reo. Ā, he uaua ka, ka kite i tētahi kapa e haere mai ana, e haere atu ana, ērā momo kupu. Kua ngaro i te, i ngā titonga o ēnei rā. Ā, engari, engari, ā, ki te titiro tātou ki ngā kapa o ēnei rā, ā, e kitea ana i te kōingo, e rongo ana i te ihiihi i roto i te, i te waiata i, i te reo Māori, te tuku i ngā whakaaro kia rere. Ā, ka tīkina atu e au, ā, ētahi o ngā kupu o te haka, ngā tūmanako nā Pāpā nei, ā, i tito. Ā, e kore au e hekeheke, he kākano rangatira. Ā, ko au ko te ao Māori te whakawehi o te riri. Ā, tōna whakapāheka, wha, whakapākehātanga, I will be ever defiant. E, he, he tino haka tēnei ki a au, i te mea e rangona ana, ā, te porotēhi i roto i te ao Māori, e porotēhi tonu nei tātou. Ā, e whakaaro ana te Pākehā, kua ngaro tēnā āhua. Ā, i, i mate i te wā i mate atu a, a, tā, a Kahurangi Whina Kupa. Kahore, e ora tonu ana i roto i ngā, ngā kapa, i te ao haka. Ā, ko te mea nui ki a au i roto i ngā titonga, āe, he torutoru ngā titonga, ā, kaitito, mātau, engari, me kaua rawa e pērā te tokoiti. Kei roto i tēnā, i tēnā, tēnā o tātou, he kōrero, ā, he whakapono, e whakapono nui ana, ā, ki ōna, ā, wheako, ā, ki ngā pūkenga, ā, i tuku iho mai, ā, e ō tātou kaiako, ā, pāpā nei, ngā pāpā e rua nei, ā, tō tātou whaea whai Te Haumihiata. E rangona ana tonu ēnā. Me kaua tērā e ngaro. Kaua rawa. Ā, ka huri au ki ngā mahi whakataetae o Te Matatini. He mahi tēnā. Hoi anō, nā runga i, i ngā whakataetae nei, ko ora te reo. E rangona ana te reo, e kōrerotia ana te, e, e waiatatia ana te reo, nā runga i te whakataetae. Engari, me kaua noho ko te whakataetae, ā, hei wāhi tuku i ēnā kōrero. Ā, hei whakamutu ake, hei whakatepe ake. Nē? Ā, āe, āe, hei whakatepe ake. Kōrero. e, e akiaki ana au i a tātou rangatahi, ākonga nei, e noho mai nei. He kai tito waiata koutou. Whakamahia ēnā pūkenga. Kia rangona te ao i, i te ao o, o te rangatahi. Ā, i rongo au i, i te whakataetae ā-rohe ā, o Waikato, ā, nō nā tata nei, ka tū koutou. Ētahi o ēnā waiata, i ātaahua rawa atu, ngā kaupapa i kōrerotia, i waiatatia, he rawe rawa atu. Ā, koirā ngā, ngā hua o ngā whakataetae nei. Ā, ko ngā kaitito waiata, ko te nuinga e, ki, e, e rongo ana au, he rangatahi tonu. Ko te ora o te reo kei roto i ēnā, i ēnā rangatahi, ēnā tauira. Kia kaha rā tātou. Ahakoa ā, te tātā o ngā kaiwhakawā i a koutou, i a mātou, i a tātou. Ā, e kore, e kore mātou e, e, ā, e kore te, te tuara e piko i ēnā kōrero. He, he, he mea e, hei whakaora i a tātou. He oranga kei roto i te whakahē. Ā, ko tātou tēnā e noho nei tātou, i runga i ngā tātā o ā tātou kaumātua pēnei i a Pāpā Tīmoti. Ko ora au i ēnā tātā, ko ora, ora au i ēnā kōrero whakahē i a au. Ā, nā reira, kaitito mā kia ta, kaha rā tātou, kei roto i a tātou, te oranga o te reo, te ao haka, te oranga o te reo. Kia ora. Kia ora, kia ora tuahine. Tiare, kia hoki, ake, kia hoki atu ki a koe, ā, he pāpā koe, kua koroua ināianei. Ā, ka mutu ko tō, ko, tō kōrua ko Tangiwai kāinga, he kāinga reo Māori. He aha āu kupu āwhina, āu tīwhiri rānei, hei āwhina i ngā mātua ki te whakareo Māori i ō rātou kāinga? Ehara i te pātai māmā noa iho nei. Ā, koirā hoki i a, i a koe e kōrero ana e te tuahine, whakaaro ake ana ki ā tātou rangatahi kua tupu nei, kua waimarie nei i roto i te ao reo Māori, ā, i ngā wharekura, i ngā kōhanga reo. Ko te pātai ia, ā, mēnā ka tū tonu te kaha o te reo i a koe, ka whai i tētahi tāne, i tētahi wahine rānei, ka whakatupuria tō pāharakeke i te kāinga. Koirā te tino pātai. Ā, i a, i a māua nei, ā, ko taku wahine e whakatupu nei i ā mātou tamariki, ka kaha te haringa ki ngā kura reo, ki ngā kaupapa, ki ngā wānanga, ā, ka kite hoki māua, kua āhua hōhā hoki ngā tamariki ki ērā mahi. Ā, ahakoa rā e kōrero Māori tonu rātou, ko te mea uaua anō hoki ko ngā, ā, ko ngā hoa kua, kua piri nei ki a rāua, ki a rātou, ehara i te mea e kōrero Māori, nō reira kua tīmata anō. Nō reira, mēnā rā e whakapono ana tātou me toru whakatupuranga kia ora ai te reo i tētahi hapori, i tētahi whānau, i tētahi iwi, ehara i te mea māmā noa iho nei. Ā, e tino pai nei au ki ngā kōrero a Q, ā, ki āna tamariki kaua e taikaha rawa, ā, me kimi i te huarahi e rata mai ai ngā tamariki ki te kōrero noa iho nei. Kia rere noa iho nei te reo i te kāinga ki ngā kaupapa huhua, engari ki te kaha rawa, tērā pea he, he tauaro kē tērā whai ērā tū mahi ki ā tātou tamariki. Nō reira ko te pātai nui ki ngā tamariki, kia kaha rā koutou, ka pēhea rā koutou hei te wā ka pakeke koutou, ka kimi hoa koutou. Nō reira, āe, he, he mahi nui tērā. Āe, tēnā koe e Tai. Ka pai. Kia ora. Kārena, nā te mea ko tāua pea ngā mea rangatahi kei runga nei, he aha ngā, he aha ngā rautaki hei whakahihiko? Ana, i puta mai te pātai a tētahi o ngā tamariki nei, he aha ētahi o ngā rautaki hei whakahihiko i tō tāua whakatipuranga rangatahi? Kātahi anō au ka kī, he kaiako wetereo ahau, ā, ka riro māku e tohutohu me pēhea te whakahikohiko. Kia koi pea te maroke o te hunga e noho nei. Hoi anō, um, Aua! Uh, kia tīkina e au tētehi o ngā kōrero nā Tiare, e mea ana Tiare āta kōwhirihia tō hoa. Me mōhio koe he kōrero Māori, āe, engari me āta whakaaro hoki ērā tū, tūmomo pūkenga i tua atu i te kōrero Māori. E whai tamariki ai tātou haere ake nei, āe. Mā ngā huia pea tērā pātai e whakautu. E kī ana hau, a, e hoa mā, ko, a, kia tīkina tētehi anō kōrero nā Tiare. E mea ana, a, āta poipoia te aroha ki te reo. Koia pea te mea nui ki au. A, ko taku kāinga, e rua aku tama, Ā, ko taku kāinga, ehara i te mea ko te reo Māori anake e rere ana i tōku whare, i te mea, ā, well, ka, kāore te reo i whakaarohia i te wā i hinga ahau i te aroha. Ā, nō reira, ko taku tohe roa, ko te tohe kia reo Māori ai ā, te whare, engari kia arohaina te reo Māori ka kōrerohia i tō mātou anō kāinga. Nō reira, ā, whāia te huarahi e katakata tahi ai kōrua ko tō hoa kōrero. Whāia te huarahi, ā, e katakata ai ō tauira, ahakoa ko koe tonu te papa i ētehi wā. Mā te katakata pea e ora ai, mā te auaha pea e ora ai, mā te koa e hāneanea ai tā tātou noho roa ki te ako i tēnei reo e tōminahina, e, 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 e tōmina nei tātou Um, hei tuku mā tātou ki ngā tamariki mokopuna ka whai ake i a tātou. Ka mātua pea i tēnā. E tai. Ei. I a tātou e noho tahi ana i nā pō rā, ka āputa te kōrero i a koroua, me rongo i te mamae, nē, e whiwhi ai koe i te reo kairangi nei. Nō reira, āe, e tautoko ake ana, ā, me kimi i te huarahi māmā kia kōrua tahi, otirā ki te whānau, engari kei konei te iwi i rongo nei i te mamae, i te roanga ake o tā tātou kaupapa i ngā tau kua pahure ake, nō reira, ā, me rongo hoki te tāne, te wahine rānei i te mamae, i te korenga pea o tētahi āhuatanga kāore i a ia. Ā, ehara tēnei i te whakautu ki tō pātai, engari he ataahua ki a au e noho mai ana ngā rangatahi i tēnei huihuinga. Ā, kāre mātou ko tō māua reanga ko Leon i haria ki ēnei hui i a māua i te kura. Nō reira, e mihi ana ki ō koutou pouako. Tēnā koutou. Mō nā hui whēnei, Ko mōhio e mōhio ana kia mōhio. Ne? Ko mōhio e mōhio ana kia mōhio. Ki te haere au ki te hui a Tātere, a wai kē rānei, mōhio tonu au, ko te kaikōrero o Taranaki ko Rua Kere Hond. Ko, ko nā kaikōrero o Ngāti Kahungunu, ko a Tīmoti, ko Tātere. O Ngāti Porou ko mea, ko mea, ko mea. Kua roa au e mea ana, tātou nā mumu reo, Tātou kei roto i te ao o te whakarauora tēnā, haria tētahi rangatahi, engari rangatahi kaingākau, i te mea kei te rangatahi ētahi whakaaro kāore i a tātou. Anei koutou e pātai mai nei ki a Tīmoti. ki ētahi mahi whakahihiri i a koutou, ehara ia i tō koutou ao. Nē, kei roto ērā whaka, ā, whakautu, kei roto ērā whakautu i a koutou. Engari, ko tētahi whakatenatena ki a tātou, kia haria haeretia nā rangatahi pēnei i ēnei kua tae mai te rā nei, ki nā hui, ki te noho, āe ki te whakarongo, engari i ōna wā ki te whakaputa whakaaro, ā, hei whainga mā rātou otirā mā tātou. Nō reira, e mihi ana. Kia ora. Kia ora. E tautoko ana au i ērā whakaaro. Ā, Karuna? Tautoko katoa ana au i, i tā ēnei nā. Hai paku tāpiri pea, he oraka nui te tuku mā te rakatahi tou te kaupapa e, e whakairo. I kitea rā e au i tērā tau, i tū tētahi kura reo rakatahi nā, nā te Pae Mahuri i whakatū i Ōtākou, nā, ka rakatahi tou i kōwhiri ko wai mā kā kaiako, he aha hoki hai kaupapa mā rātou, ko wai anō hoki hai kai kauwhau i roto i tērā kaupapa. He rerekē ētahi o kā kōwhirika, i tīkina atu te mātaka wetereo māhana hai whakahaere i tētahi akomaka mō te pao, te mātaka pao hai whakahaere i tētahi akoraka atu anō. Ekari ko te oraka nā, nā te kāhui tokoiti o kā rakatahi e kaingākau ana ki te reo, nā rātou i kōwhiri ka pēhea te whakahaere. Ā, he akoraka nui mō rātou, ko tā te pakeke kē, he tautoko i a rātou ki te tono pūtea, ā, me ērā āhuataka whakahaere, me te āwhina i te kāuta, nā te rakatahi tōu, tērā, me te eke. Kia ora, tēnā koe. Kei, kei, kei konā koe e Pānia, te manu kāewa e... Ā, me tō pouaka? Konei, kei konei māua ko taku pouaka. Me kōrero... He aha te pātai ki a māua? Hoatu tō pouaka ki ētahi atu. Kau e matapiko ki tō pouaka. Koi, kāore anō kia whāwhā i taku pouaka. He pātai tā tētehi? He pātai tā tētehi? Ki tētehi o te hunga nei? Anei, kua rite koe ki te... Kau e whiua tō pouaka ki he. Ah. Tiakina. Ai te korenga o tētehi, nō reira. Ah, kia tatango o ngutu ki te, ki te pouaka rā. Ah. Kia rangona ai tō reo. Kia ora tātou. Tuatahi mihi ana ki te Tāhuna Atara, otirā te kaupapa nei. Ko te horopaki e whakaarotia ana e au mō te Manatū i te mea kei NZQA e mahi ana, ana, he rite tonu te karawhiu o te whakauru i te mātauranga Māori ki ngā tari kāwanatanga. Na, ko te pātai āe rānei he mātauranga Māori mehemea e whakaako ana i te reo Pākehā. He mātauranga Māori mehemea e whakaako ana i te reo Pākehā. Uh, whakarongotai, tēnā koe i tēnā pātai. Mā Reikura e whakautu. Tēnā koe. Tēnā koe tuahine. Tēnā koe tungāne. Ā, kua riro mai māku tēnē, tēnā pātai e, e whakautu. He whakatūpato tāku. Tātou e noho nei, e tukua ana i te mātauranga ki tēnā, ki tēnā. Ā, Ko tā tātou, tā tātou tiaki i tēnā mātauranga i ēnei rā, i, i te ao hangarau e noho nei tātou, tētahi o ngā whāinga nui a, a ngā kaiako, a ngā kapa, a, a ngā wānanga. Ā, nā reira ki a au, ā, mēnā e tika ana tō mahi, me rumaki. Ā, kaua mā te, te reo Pākehā tō tātou ao Māori e kawe ki tētahi, e tuku rānei ki tētahi. Ā, e, i a koe, e, kāre pea ētahi e mōhio ana, engari i a koe e whakamahi ana i a Kūkara, e tukua ana koe i ō katoa ki tēnā, ki tēnā ā, pae tukutuku. Ā, nā te mea kāre tātou e titiro ki ngā ā, T's and C's e kī ana. E āhei ana a Kūkara ki te wāwāhi i ō kōrero ka tukua atu. Koirā te mahi o te ao hangarau, he huna i ētahi o ngā kōrero whāiti. Ā, nā reira, ki te hoki atu au ki tēnā pātai, ā, he uaua ka kite i te hua o te tuku i tō tātou mātauranga mā te reo Pākehā. Ā, engari, kua huri te ao. I ngā wā o mua, pai noa iho. Tuku ki te reo e hihia nei koe, kāore. Ēnei rā, Kua huri te ao, ā, ā, e kaumātua haere ana a Pāpā Tīmoti me mā Pāpā Pou, a Whaea Te Haumihiata. Ā, nā reira, kua waiho mai mā ēnei kaumātua tātou e arataki. And ko tāku e kī ana, ā, mā te reo Māori tonu, ā, nā te mea ko te ao tēnei e noho nei tātou ināianei. Kia ora rā. Mihi ana. Ki a wai te pouaka? He pātai tēnei ki a Te Haumihiata e noho nei. Kātahi anō ka oti i a ia te whakamāoritanga o Rōmeo rāua ko Hurieta. He aha te tino aronga i roto i tō tiki atu i tērā pukapuka hei whakamāori māu? Kia aroha mai koe ki taku pouaka. Kei, kei, kei te hiahia rānei koe ki te rākau? Hei, hoi hoi. Kei te rawe te pouaka. He aha anō te pātai? He aha au? He, he aha i, i whiriwhirihia ai e koe a Rōmeo rāua ko Hurieta hei whakamāori māu, e, e pōhēhē nei te ao nō, nō ngā wā o Mohi kē tērā kaupapa, tērā momo reo. He aha i tīkina ai e koe tērā pukapuka hei whakamāori māu? Ā, a kāti. Um, ki a au, kāri i tino rerekē ake nā kōrero a Hakipia, um, te ao o Hakipia, i te ao Māori, ne, ka rī tino rerekē ake. Ko tētahi tino kōrero, ne, mā te wahine, mā te whenua e ngaro ai te tangata. Kī ana ngā kōrero a Rūrūtao i, i ērā momo whakaaro. Ne? Ka rī tino rerekē ake. Um, Kua whakautua tō pātai. Ira. Ai. Ai. Anei tō pouaka. Ākuanei ka puta tēnei whakamāoritanga e tai mā, e kō mā, hei rāwekeweke mā koutou, e, he, he matapihi anō ki te ao Māori, ki ngā momo kīanga e kōrero nei a Paraone, ngā kīanga wairua Māori, whakaaro Māori, ā, kei roto i ēnei momo whakamāoritanga. He pātai anō tā tētehi? Kia ora, Mister Morris. Kāore anō koe kia tākuta, nē? Kia māmā koe ki taku pouaka. Oh, e hia hoki, e hia nei hoki ngā pouaka kua pāngia e tērā. Ā. Tēnā koe, tēnā koe koe. Oti anō tātou o te whare nei, Kei te hongi i tērā o Te Haumihiata i hongi ai. Hoi ano, tēnā tātou koutou, ngā manu tute i te pae o Tīmoti. Ko taku kōrero pātai pea, kua roa tātou e rongo ana i te waiata matua o Aotearoa nei ki ngā tākaro o tēnā whenua, o tēnā whenua, ngā o, o pango, ērā, te waiata matua, tērā waiata. Ki ō koutou whakaaro, kua tae ki te wā kia titoa he waiata whakakotahi i te tangata o Aotearoa. Tautoko. Āe. Kei a wai ngā kupu? Ara, hoki a tō pouako ki a koe. Pātai anō. Pātai whakamutunga. Kia ora. Te Ahunui Whānam. Kei taka i au. Ā, i a Reikura e kōrero ana mō tēnei mea mō te hangarau, ā, ahakoa pēhea ko tētahi āhuatanga e uruuru mai ana ki te ao Māori, ā, Ko te AI, ko te atamai hangahanga nei, kaua ko tērā atu momo AI. Ā, nā reira me aha tātou? Ā, hei urupare rānei, hei whakamahi rānei ā, i, i taua hangarau hou e, e eke ai tātou ki te reo kairangi. Nā, kei au ōku whakaaro mō tēnei mea mō te, te AI me tā tātou whakamahi. Ā, engari i runga i ō whakatūpatotanga, nā, me tūpato tātou. Nā reira me aha tātou ki ō koutou nā whakaaro? Āe, kei a wai ngā kōrero mō te ai? Tēnā, tēnā koe tungāne. Ā, he, e, e takahi ana te ao Māori i tēnā ara. Ā, ka, ka huri atu au ki, ki ā, Te Hiku. Ā, ko rātou tētahi, ā, e tino kaha ana te whakamahi i te AI i te ao hangarau nei. Ā, kua oti i a rātou, ā, ētahi mahi nui i tēnā, tēnā ao, ā, te toro atu, ā, ki ngā kaumātua o Te Tai Tokerau, ā, te tō, ā, ka raua atu ēnā kōrero katoa, ā, ki tētahi, ā, ā, mihini e, e, e pai ai te, te tuku i ngā kōrero ki ngā whakareanga. Ā, ko rātou anō hoki, ā, i hanga, i roto tonu i tō rātou whare, ā, tētahi app, ā, ko Rongo te ingoa. Ā, ko tēnei, tēnei, ā, mea hangarau nei, ā, e hāngai pū ana ki te reo o te tangata. Ka tuku i te reo ki tō waea, ki tō rorohiko rānei, ā, ko te, ko te reo o te, tētahi wahine i taua, ā, mea hangarau rā, e whakahoki mai ana i a koe, ā, i, i ana kōrero, e tika ai te rere o tō reo. Ā, nā reira, koirā ngā hua o te hangarau, engari anō he nui ngā whakatūpato. Ā, i whakawhiti au ki, ki Parī, ki reira, ā, rongo i ngā kōrero, ā, kōrero e tuku hoki ngā kōrero mō te reo Māori. Ā, he nui ngā whakatūpato, ā, i runga i te kaha tāhae o tēnā o tēnā. Ko te ao kiriata tētahi ao e kaha tāhae ana, ā, i te āhua o te ao Māori, ā, ngā taonga e kitea ana, ngā whakarākei, ā, ngā kōrero, ā, ko Moana tētahi. E hia kē nei ngā, ngā iwi, ā, e kōrerotia ana e aua tāngata i roto i taua ā, ā, kiriata rā. Ā, ko ētahi kōrero nō Ngā Kuki Airini, ko te, ētahi kōrero nō Aotearoa, ko ētahi kōrero nō Tahiti, nō Tokerau, e, e panoni katoa ana i roto i tētahi kiriata kotahi. He kino tērā. Tērā whakamahi i ngā taonga tuku iho a ngā tūpuna. Ko tētahi huarahi e, e noho ai ēnā mātauranga i roto i ngā ringa o, o te ao Māori, ko te noho mai o ngā hangarau ki tēnā iwi, ki tēnā iwi, ki tēnā iwi. He nui te utu o ēnei rauemi, engari ki te whakaaro nui te iwi, tēnā iwi, tēnā iwi, ki te tiaki i ēnā mātauranga, he, he utu paku noa tēnā, nā te mea ko ēnā mātauranga katoa. Ka mau tonu ā, tuku iho ki ngā whakareanga, ā, haere ake nei, āke, āke, āke. Ā, nā reira, mā tātou tonu ēnā taonga e tiaki, mā tātou tonu ēnā ture tiaki e whakarite, e waihanga. Kaua rawa e waiho mā tētahi atu, mā te ao Pākehā, Amerikana, ā, Ūropi, ā, Wīwī rānei, mā tātou tonu ērā ture e whakarite. E noho Māori ai a tātou mātauranga, ka kaua panoni ki te, ki, ki ngā mātauranga o ētahi atu. Ā, kia mōhio ai a tātou tamariki, ā, āe, ā, he rauemi tēnā hei whakamahi māu, e, te te TikTok, te Instagram, ērā tūmomo āhuatanga katoa, engari me tūpato. Me tūpato i ngā waiata e tukua ana e koe, ā, i ngā kōrero e tukuna ana e koe ki te ao. Ētahi o ēnā kōrero ka hoki mai ki te meke i a koe, i tō kanohi tonu. Nā reira, he, he tū whakatūpato. Engari, a puritia ēnā rauemi, ā, hei oranga mō te reo Māori. Kia ora, te āhua nei kua, kua, kua ea. He pātai tā oh, kotahi anō te pātai. Mr Kelly, te tohunga o te ao AI. Oh, kāre tērā e mōhio ki te whāwhā pouaka. Kei, kei te pirangi whakamātau noa iho. Ā, kāti, kāre e pai. Kare nō kia pēnei taku tata ki te pouaka. Hoi anō, ā, he, he, e whaiwhai ana i, i au nā kōrero raukara, rau, rau, reikura mō, mō te ao hangarau, ā, he nui ngā rauemi kei te puta, kei te whakaputaina rānei e tātou. Ā, ko tētehi mahi nui a te hunga ā, e noho nei, ā, he, he whakarite, he hanga rauemi hei whakamahi mā te hunga e whakaako ana i te reo, mā te hunga e ako ana i te reo, koutou, ki ō koutou nā whakaaro, he aha ngā, ngā wāhi e hapa ana, he aha ngā, ngā momo rauemi me, me whakaputa e tātou, ā, hei ngā rangi e tū mai nei. Ehara i te mea e hihi ana au te, kia mau, uh, waiho māku ngā kōrero katoa. Hoi anō, um, he, he rauemi, rauemi tā Hiku, Hiku, uh, he rauemi mā ngā kaiwhakaako. Uh, ko tēnei rauemi uh, mā ngā tauira e ako ana i te reo. Ko tā te tauira he tuku i tētahi rengarenga kōrero, ko taua uh, mea hangarau rā, he whakamātau mēnei tika te whakahua. Ā, nā reira e whakamahia ana e tētahi hei whakamātau i ana tauira. He nui ngā mahi e mōhio ana tātou, e nui ngā mahi a te kaiako, ā, koinei tētahi mahi māmā, mā te hangarau anō e tutuki. Ā, nā reira e kite ana au i te hua o tēnā. E nā rātou tonu tēnei rauemi i whakarite, ā, i whakamātau, ā, i tuku ki te ao. Engari ko tāku e whakatūpato nei, ā, he uaua ka kite i te pai ake o te, o te rauemi i te tangata tonu. Ā, engari e, e mārama ana tātou, e matemate ana, ā, ngā kaumātua nō rātou te reo, ā, i tupu mai i roto i te reo. Ko tātou reo tuarua te nuinga o tātou. Ā, ko ētahi, ā, ko te reo tuatahi, ā, kua ūkaipō anō te reo i roto i ēnā kāinga. Ā, engari ka, ka hinga atu ēnā tētē kura, ko waiho mai mā te hangarau tātou e ārahi. Koirā tāku e whakatūpato nei. Ā, e whakamahi ngā rauemi, engari kia tūpato i te whaka, kia nui, kia, kia kaua e nui rawa te whakamahi. Ā, he, he wā anō tōna, ā, he ao anō e tika ai tēnā, te whakamahi i tēnā rauemi, engari kāre he, ā, e, e kore rā tātou, me kaua rā tātou e waiho mā taua rauemi tātou e ārahi i ngā wā katoa kāore. He, he, ā, hei mahi tuarua pea i muri i te, te mahi a te kaiako tangata nei, tangata nei. Ā, atu i tēnei Kelly ki tērā Kelly e mihi ana. Ko tāku, um, mō te taha ki ngā hangarau e hihiatia ana e, e mātou ko ōku hoa, tae atu ki āku um, tauira. Uh, ko ngā hangarau E hokihoki mai ai ngā kōrero kei ngā tuhinga tahito e noho puehu ana, ā, i roto i ngā whare, ngā pātaka kōrero, ngā whare pukapuka. Ā, ko au tētehi i waimarie i aku rangahau mō taku tohu kairangi, i te mea i noho ahau i te whare pukapuka o Alexander Turnbull i Pōneke. I reira rā ahau rongo ai i te reo o ngā tūpuna e kōhimuhimu mai ana i ngā whārangi o ngā pukapuka. Engari, e tika ana tā Tīmoti kōrero i tēnei ata, moumou ana ērā kōrero i tēnei wā. Nō reira, mēnā he hangarau ka taea, e huhua ai ngā tauira, ngā whakatauiratanga o te kupu, i ahau e, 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 e rapu ana i te tikanga o mea kupu, kia 100 ngā whakatauiratanga, He āwhina nui tēnā. Nō reira, tēnā, homai tērā hangarau, a Hēmi, i a koe e tohutohu ana i tō ao matihiko. Tēnā koe. Ā, tēnā koe i tō pātai. Ka mutu tātou te tira haere, i haere te taha o Tīmoti, i kitea ēnei hangarau e kōrerotia nei i Airani, i Basque. Nō reira, i te whenua o Basque, he taupānga a tā rātou, kei reira katoa nā rīpoinga a tērā iwi ki tētahi wāhi matihiko. Ka taea e koe nā kupu a te rangahau, Te rerenga rānei, te kaupapa rānei. Engari kāre ērā iwi, tērā iwi e kaiponu. Kei te tuku tērā iwi i ana tuhinga kia purutia e te pātaka whakairinga matihiko nei. Nō reira, koirā, koirā tētahi kōrero ki a tātou. Tāku e pīrangi nei, ko te me i kitea rā i Airani. He taupānga whakatika i te reo. Na, i kite rā tātou i tērā, ā, taupānga, ā, ana i Airani, ka taea e koe tētahi rerenga ki te reo Airani te patopato, ki te taupānga, Mehemea e hē ana te reo, ka whakatikaina te reo. Mehemea e hē ana tētahi kupu, te nohoanga o tētahi kupu ki mea wāhi, mā te taupānga rā e whakatika. E tautoko ana au i ngā kōrero a, a, a taku tuahine mō te haere i runga i te huarahi o Tūpato. Kua oma kē te hōiho. Nē, nē rā. Engari, mā tātou tonu te paraire e whakatau. Nē, mā tātou tonu te paraire ki taua, ki taua hōiho rā. Kia kaua riro mā tētahi atu te paraire o te hōiho engari mā te, mā te Māori tonu te paraire. Kia ora. E rua ngā mea e pirangi nei au, Hēmi. Tuatahi, kia Uh, kia kōrero Māori a Siri. Uh, pai, pai ke mēnā ko te reo tonu o Tīmoti hei reo o Siri. Ka pātai koe, Siri, kei hea, kei hea aku ki? Ka mea, ka mea te Siri rā, kei mua tonu i a koe, God! Nē. Ko, koirā tētahi. Tuarua, Google, uh, te, te Google Maps. Kia, kia pai te, te, te taha ki te reo Māori. Kei ka aroha ahau ki ngā ingoa Māori e kohurutia nei e Google uh, Maps. Uh, anei, anei T-Rapper i konei, uh, Wairere, uh, me ērā ingoa, ka aroha ērā ingoa. He ingoa tīpuna hoki ērā uh, e kōhuritia nei. I pēnei au, i tīmata te taura whiri ki te whai wāhi ki tērā ao, engari he aha rā te take kua kore. Engari, koirā aku wawata. Oh, tuatoru, te ohonga ake o aku mokopuna i te ata, ā, kāre anō i pītoretore, kua titiro tonu ki te waea, nē? Ā, ko te waea, ā, te, he aha te mea rā, YouTube, ā, tiriata, ā, me, me ērā mea, TikTok. Koirā, koirā te ao o ā tātou mokopuna i ēnei rā. Nō reira e hiahia ana au kia, kia reo Māori ērā, ērā āhuatanga. Koirā aku wawata. Ana, kei a koutou rangatahi mā, kei a koutou tēnā mahi. Mm. He aha ngā hangarau e, e pīrangi nei koutou? Rangatahi mā? Te koriata, TikTok. Ētehi hangarau ehara i te mea me pānui, nē? Kaha ana koutou ki te pānui? Kaha ana koutou ki te tuhituhi? Nē? Me te pānui? Āe, he pātai anō? Pātai whakamutunga? E kore au e whiu i taku pouaka kei tuki ki te māhunga o taku whaea e noho ana i mua i a koe. Ka pā ki āku taringa. Me, me piri mai, me piri mai. Me, Ai, kia ora. Tāua tahi. Kia mai. Uh, tēnā koutou aku kākā tarahae. He pātai tāku. Um, he mea pōhewa tēnei. Inā, ah, kia koutou. He aha a koutou ōhākī mō te reo? Nē, inā tata mate ana rānei. He aha a koutou ōhākī mō te reo? Koinā. Āe, kua tata tūpāpaku koutou. Kua manawa kiore. Ko te wai e māturuturu ana i te waha. Āe, he aha te kōrero? Uh, kia, kia tīmata ahau uh, ki te whakautu i tēnā. Uh, waimarie ana ahau, otirā māua ko taku hoa, uh, i te kōhanga reo me te kura kaupapa Māori. Nā, ka tukuna ā māua tamariki ki reira. Kia, ana, ko māua tonu i te ako, i te taha o ā māua tamariki. Ā, ā, e ako tonu nei, e ako tonu nei, e kimi tonu nei i tērā, te, te, te reo kairangi. Ko taku ōhākī ki te reo Māori, ko aku mokopuna e kōrero Māori nei. Ā, ko taku māharahara, ko te ao e, e huri nei i a rātou, ā, kua kore i, kua kore i pērā rawa te nui o te hunga kōrero Māori hei hoa mō rātou. Ana, ko, ko au anake i te kāinga, i tēnei wā, ā, me tō rātou pāpā i ōna wā. Ā, kei te, kei te kōrero Māori, kei te kōrero Māori ki ngā mokopuna nei. Ko taku, i mea atu ahau ki tētahi o ō mātou hoa, ka haria ngā mokopuna ki te kura. Te kupu tuatahi ka puta mai i ngā tamariki, hi, i te kura kaupapa Māori. Ne? E hi mai ana. Ka mea ahau ki, uh, ka hoki anō au ki te kura ki te kohi i ngā tamariki, ā, e pērā anō, e, e kei te pērā anō ngā tamariki. Ka mea ahau ki aku mokopuna, he aha, he aha, he aha, ngā, he aha koutou e kōrero Pākehā nei? Ka mea mai rātou, nā te mea kua mutu te kura. Ana, kua, ko ō rātou whakaaro ki te reo, he reo kura kē. Ehara i te reo kōrero. Kōrero i waenganui i a rātou anō. Ā, nō reira, ko taku hiahia, ahakoa ā tātou kōrero, kia kōrero Māori, kia kaha tātou ki te kōrero Māori ki ā tātou tamariki, kia kaha tātou ki te kōrero Māori ki a tātou anō. Kia rongo ai ngā tamariki i te tauira. Nē, kāore he take o tā tātou whakahau i ā tātou tamariki kia kaha te kōrero Māori, ka huri koe ki tō hoa ka kōrero Pākehā. Nē. Ā, nō reira, kia kaha tātou ki te akiaki i ā tātou tamariki, engari kia kaha tonu tātou ki te akiaki i a tātou anō, mātua mā, kaumātua mā, kia kaha tātou ki te kōrero Māori ki a tātou anō, e tahuri anō ai ngā tamariki ki te whai i a tātou. Kei te mōhio tātou ki taua whakataukī i te reo Pākehā, ko tā te makimaki i kite ai, tāna i mahi ai, nē? Nē, ki te kite te makimaki, arā kē ngā mātua, kātua makimaki e kōrero Pākehā ana, ka pērā anō hoki rātou. Nō reira, ko taku ōhākī ki, ki te reo Māori, ā, ko aku mokopuna. He aha tāu? Ā, he rawe tēnā pātai. Ko tētahi mea nui ki a au, ā, i ēnei tau nei, i a au e huri haere ana ki nā kura reo o te motu, ki nā wānanga, ka tono au kia haere ki mea wāhi, ki mea wānanga, ki whea rānei. Ka hoki au ki te kāinga, ka mea au ki a Ngāhuia, He aha taku hua o te puta ki te ao Māori mehemea e ngoikore ana tō māua, ō māua hapū i te kāinga? Nō reira, i ngā tau ka mahue nei, ā, he nui ake tā māua aro ki ō māua ake marae, kia kaha ō māua ake hapū, kia kaha te hapū, ā, kua ako au E rangatira ai ētahi, me kūpēke au. Me kaua rānei au e tae ki aua hui rā kia tū ko ētahi atu. Nō reira, koirā tētahi o aku ōhākī, ko te whakatupu i ō māua hapū, i tō māua iwi. Ā, kia ora. I te tau 2005 i whakatauhia e taku iwi, ā, e Raukawa ki uta, ka noho ko te reo te reo matua o te, o te wāhi katoa e kī nei ko Raukawa ki uta tērā. Ā, e koke whakamua ana, engari, ā, Ā, he nui tonu ngā wero kei mua tonu i te aroaro. Mēnā ko tērā wāhi tonu nei a te hunga pēnei a Paraone mā, a Pānia mā e kōrero Māori ana, mātou ki a mātou, kua pai taku ngākau, ka heke ki ngā tamariki otirā ki ngā mokopuna. Kia ora. Kia ora rā. Kia ora rā tātou. Ā, titi rawa nei ki te manawa ētahi kupu nā ngā hui a Te Awe Kōtuku i, i tuku ki tētahi hui ka takata i te tau nei. Tino kaha tēnei reaka ki te pupuri i ā tātou kōrero ki te ao matihiko. Ekari tē taea e wā tātou mokopuna te whāwhā, te hongi, ā, te, te roko ā-rika, te kite ā-karu i kā kupu a kā tīpuna. Nō reira, i tēnei wā, Ko tīmata te tuhi ā-rika ahakoa te kino o te. te momotuhi i ōna wā. Ā, nei ka kupu o tā mea karakia, nei ka take i pērā ai ia, nei te horopaki koinei te huka takata i reira, nei ka kupu aku karaka, nei ka kupu o ā, te karaka a taku tuakana, koinei te take. Kia mārama ai ki a rātou, kai te whakapono au, ka eke taumata kē ake wā mātou tamariki i a mātou, ā, ka kairaki kē ake ki te reo, āe, Heoti anō, ki tō rātou tuakiri anō hoki. Kua roa wā mātou mātauraka e noho māwehe ana i te taha ki te reo, nā, ko tā mātou he tuitui anō, ko tā rātou he kawe tahi ki te āpōpō. Nā reira, hei ōhākī, puritia, ka kōrero, tohaina ki wāke i te whānau, ā, kia tūpato te tuku ki te ao whānui, koirā pea. Tēnā tātou. Kia ora, rawe. Uh, uaua te whai whakaaro atu ki ngā uh, kupu ōhākī, engari ko tāku pea, um, he, he, he akiaki i a, i a tātou, otirā ki aku tamariki. Uh, me whawhai, ko, ko ngā whawhai o whakatipuranga kē, ko te tūmanako, um, E kore e riro mā rātou e, e, e pīkau haere ake nei. Ko te whawhai um, kia whai whare ai uh, te reo Māori i roto i ngā hapori, ana, nā whakatipuranga kē. Uh, tērā whawhai. Engari, uh, ko te whawhai uh, kei a tātou o nāianei, me ngā tamariki e whai ake ana, uh, ki ahau nei me tohe tātou kia pīngore tonu ai te reo Māori ka whakamahia e tātou. Kia kanorau tonu ai te reo Māori ka kōrerotia e tātou. Mā reira e tika ai hei kawe i ngā whakaaro o ngā whakatipuranga ka whai ake i a tātou, um, ahakoa te kaupapa, ahakoa te wāhi, uh, nō reira kia pīngore, kia kanorau, uh, mā reira pea te reo Māori e ora tonu ai. Kia ora tātou. Ah, tēnā pātai. Ah, e hoki ana aku whakaaro, oku whakaaro ki um, te wā i whakatūria mai um, te kapa o Ngā Tūmanako i whakatūria mai hei kapa noa. He, he kapa e hui tahi ai mātou ngā raukura o Hoani Waititi, uh, pahupahu, uh, waiata i ētahi wā. Uh, engari i tipu mai reira ā, te koingo, ā, ki te tū i runga i te papa tātāwhāinga, ā, me te haere ngātahi mai o ngā whānau a tātou, a mātou tamariki, ā, he, he wāhi kōrero Māori, ā, engari i ēnei rā, you know, kua kite e, e tino whawhai ana, ā, i runga i te papa, ā, tū waewae, ā, engari ko tāna pūtake mai, ā, pūtaketanga mai, ā, ko te reo Māori. Nā reira ki a au, ā, māua ko taku tungāne, ā, koirā tō māua ōhākī, ā, e tukua ana i te, i, i te reo, ā, ki te marea, ā, ki ā tātou tamariki, ngā tamariki katoa. Ā, e, engari koirā taku, taku aroha nui ki te ao haka, ā, kei reira te aroha e kitea ana i te hunga pīkoko, e kitea ana i te, te hunga aroha nui ki te reo i roto i ngā kapa. Ā, ka tae atu te tangata ki te, ki tētahi parakati whakangungu, e kitea ana, e hiahia ana tēnā tangata ki te noho mai, ahakoa taku tātai i a rātou, Ahakoa tēnā, e noho tonu mai ana, e hokihoki tonu mai ana i runga i te aroha ki te reo Māori me ngā waiata. Ā, nā reira, ao te pō, pō te ao, koirā taku kai. Ā, ao te pō, pō te ao, koirā te kai a aku tamariki. Ā, kāre he, he wā kāre rātou i te mātaki, ā, i tētahi kapa, ā, i te pouaka whakaata i runga i ngā waea, ā, i te YouTube, ērā atu āhua katoa. Ā, nā reira, kua rere whānui, kua rere whānui te reo, ā, i runga i, i te kaha o ā tātou kapa Māori. Ā, kua haere ki rāwāhi, ā, arā a Whānau Apanui i Haina, e waiata mai ana i te, i, i, i reira, i ngā wāhi nui o reira taha o te, te Pirimia o Aotearoa. He, he hua nui, ā, mō te reo, ā, kei roto i, i te ao haka. Ā, nei ra, nei ra, ā, koirā pea tētahi. Ā, engari, tēnā koe i tēnā pātai. Kia ora rā. Tēnā pakipaki mai ki ngā. Tēnā, Mehemea e rongo ana koe i te hihiri, kua hihiri ngā whakaaro, kua hihiri te wairua i tēnei rā, tēnā, kōrero mai, ā, hei hā! Mehemea e rongo ana koe i tō tātou waimarie, kua whai wāhi mai tātou ki ēnei ruānuku, ki ēnei mumu reo, tēnā, kōrero mai, ehara, ehara! Tēnei e whakamānawa nei, ā, otirā i ō tātou ruānuku me tō tātou māreikura e noho nei ki waenganui i a tātou. Whakaaro ana nei ki, ki ēnei o a, ko ā tātou tamariki, ā tātou ngā rangatahi kei waenganui i a tātou. Whakamīharo atu nei. Whakamīharo atu nei. Nā, i kōrero nā koutou mō te pēhea te whakahihiko, anei. Ko ngā hui ora, te noho mai ki ēnei, ki ngā rekereke o ēnei momo, ēnei taniwha hikuroa, ki te whāngai i ō tātou mauri. Nō reira, whū. Kia pai mai hoki Māori mā. Hoi anō e rikarika ana e te iwi, kia rongo i tēnei kauaka e whai ake nei. Te kauaka o te reo, te, kau, te kauaka o te whakataruna. Tēnei nā taku tungāne e waimarie nei tātou kia rongo i ōna whakaaro, kei a ia te tikanga ahakoa i tukua tētehi kaupapa ki a ia, kei a ia te tikanga hoi anō, Ngāti Kahungunu, nau mai, Rangitāne, nau mai, Te Arawa, Ngāti Raukawa, Te Ātiawa, Ngāi Tai, Ngāti Kuia, Ngāti Apa, tēnā e te iwi, pakipaki mai mō Tākuta Tātere McLeod. Haramai e tai. Uh, Tīmoti, e tūmanako ana au ka pai mai koe ki aku kōrero. Nō te mea ko tāua kei tō tāua waka e hoki tahi nei ki Kahungunu āpōpō. Ka āhua hui ki te mū mō te whā hāora. Hoi anō, kia ora i ngā kaiwhakarite o tēnei hui. Otirā tātou, ngā mōrehu o te Panekiretanga e noho ake nei me ngā mōrehu o te tokotoru a Paewhiti, ka nui tō tātou waimaria i tēnei hui. Hoi anō, kia ora, kia ora e kare mā. Ko te kaupapa kua hōmai nei ki a au hei kōrero māku i tēnei rā, ko ōku wheako i roto i āku mahi whakahaere i te rautaki whakarauora reo ā-iwi. Nō reira, i a au ka kōrero i tēnei rā, he 14 tau wheako tēnei, kei muri i aku kōrero. I āku mahi i waenganui i tō māua iwi, ko te kaumātua e noho nei, o Ngāti Kahungunu. Nō reira, ko te kaupapa ka horaina ake au i tēnei rā, Ko te ara, ko te tohutaka rānei e mate ai tō rautaka, tō rautaki whakarauora reo. Kei te huripokingia au taku kaupapa, nē? He kōrero āwhina ēnei nāku ki a koutou e mate ai tō rautaki whakarauora reo. Mārama ana? Nō reira, mēnā koe kei te hiahia kia, ki te whakarite, ki te whakahaere rānei i te rautaki whakarauora reo i waenganui i ō koutou iwi, anei ētahi kōrero āwhina e hemo ai tērā rautaki. Tuatahi, whakatūngia mai tō pae kawau. Hei wāhi noho mōu. Kia pai ai tō titiro whakararo ki tō iwi, kia pai ai tō makamaka kōhatu. Tuarua, kaua rawa e whakaratarata i tō iwi. Kaua rawa e whakakotahi i tō iwi. Me whakawehewehe koe i tō iwi. Kaua rawa e whakaratarata i ngā kaumātua o roto i tō iwi. Nē? Koirā te āwhina tuarua. Tuatoru, me whakaae koe kei ngā marae anake te ora o te reo. Mehemea kei te karanga aunty, kei te whaikōrero a uncle, a kāti, e ora ana te reo. Kei te pai noa iho te reo. Nō reira koia, me pōhēhē rā, kei reira te ora o te reo. Tuawhā, me whai kia eke te katoa o tō iwi ki te reo kairangi. Kia panekire te rite, ko ngā mea ka kōrero Māori katoa o tō iwi, me whai kia eke katoa rātou ki tērā taumata. Āe, anei tēnei. Me waiho mā te kōhanga reo me te kura kaupapa anake e whakaora te reo. Tukuna ngā tamariki ki reira, whakamakerehia atu ki reira, mā rātou te reo e whāngai ki a rātou. Kāre he wāhi ki a tātou i roto i ngā kāinga. Ā, me aukati te tangata ehara nō tō iwi. Ka rua, me whakahē hoki ngā mea i tipu mai ki rohe kē, ki whenua kē. Ahakoa nō taua iwi tonu rā rātou, me whakahāwea i a rātou, me tātā i a rātou, me pēhi i a rātou. Anei anō tēnei, me whakahau i tō iwi. Me whakahau, me whakahau, me whakahau, anei te reo hei tuhi māu, anei te reo hei kōrero māu. Anei te kupu hei whakamahi māu, nā tēnei iwi anake tēnei kupu. Kaua rawa koutou e tuhi i te G me ēnā mea katoa. Mā tērā ka tino rata mai tō iwi. Me kaua rawa e whakamahi i ngā kupu, i ngā rerenga, i ngā kīwaha a iwi kē. Me whakamahi ko ngā kupu anake a tōu iwi, kaua rawa e whakamahi i ngā kupu a iwi kē. Tū ana koe ki te kōrero ki tō iwi. Me whakahua koe i ngā kupu katoa o roto i te wiremu. Kia rangirua ai tō iwi. Me whāiti te titiro. Me whāiti te titiro. Kaua rawa e whakapono e raru ana te reo i waenganui i tō iwi. Kaua rawa koe e whakapono e mate ana te reo i waenganui i tō iwi. Kaua rawa e tono āwhina mai waho. Nō te mea kei te mōhio koe ki ngā whakautu katoa o te ao. Kaua hoki e tukua te reo kia tipu. Kaua e tukua te reo kia whanake. Kaua e whakaae ki te kupu hou. Me noho ki te ao kōhatu. Me rūkahu. Inā hē tō reo, me kī koe, koe nei taku mita. I kī taku kuia mō koe. Mō tēnei. Me whakawehewehe koe i tō iwi. Me tātā tētahi i tētahi. He ihu tū nā Panekiretanga nei. He hūmārie rawa Te Ataarangi. He Māori ake ahau nō te mea nō te kura kaupapa ahau, he Māori ake i a koe. Ā, me tēnei, me whakataurite i tō iwi ki ētahi atu. Kia rite tātou kia mea iwi te pai. Kia rite kia mea iwi te pai ki te waiata. Kia rite kia mea iwi te nui o te mōteatea. Ā, me tēnei, me pēhi te tangata, kia kore ai tōna mana e nui ake i tōu. Ko tēnei nei, me whai ko tāu anake e moemoeā ana, ka tāmi ai i ngā tūmanako me ngā moemoeā o ētahi atu. Me whakaputa mōhio, ānō nei kāre he mea mōhio i tua atu i a koe. Ka mutu me whai i, kia ora i a koe ngā mate katoa o tō iwi, o te reo o tō iwi. Nō te mea ka taea e koe, he tino tangata koe, he atua koe, me whakapono koe, ka taea e koe ngā mea katoa o te ao te whakaora. Me tohe te mita. Me mātāmua te mita. Ānō nei, ka taea te mita ahakoa kāre noa i mau te reo. Me whakapono koe, ko Ihu Karaiti koe. Ka eke nei i tana kāhe, i tana hiho, haere ana ki roto Hiruhārama. Ā, me tēnei, me hanga anō te wīra. Hei aha i whakamahia ai ngā kaupapa kua roa kē. Engari waihangahia ake ko tāu ake. Ka kīia he harore rangitahi te nuinga o te wā. Me amuamu i te korenga o tētahi kupu ki tētahi āhuatanga. Hoi anō, ka amuamu anō ai ina titoa, ina hangaia mai tētahi kupu hou. Me hangahanga kōrero noa iho. Me hanga kōrero, me whakataruna ānō nei tō mōhio. Koe nei te kī a taku tipuna. That old chestnut, nē? Ā, me tēnei nei. Me mataku ki te whakamātau āhuatanga hou. Me mataku ki te takahi ara hou. Āe, ko tēnei kōrero nei, me whiu tēnei kōrero. He reo hou tēnei. Ehara tēnei te reo o taku kuia, o taku koroua, kāre i pērā te kōrero a aku tīpuna. Nō tēnei wā nei tōu reo, nō te ao tawhito tōku reo. Me kotahi te rautaki mā te katoa ahakoa pēhea te pakeke, te matatau rānei ki te reo. Nō reira ka, oh, anei anō wētahi. Ka rona i mutu. Me tuku i te reo kia mātāmuri, e tau ai ngā manawa o te nuipuku o te marea kāre i te aro ki te reo. Me whakateina te reo, me mātāmuri te reo. Nō reira, anei anō taku tohutaka. Ina hanumi mai ērā mea katoa, he kini ngā whakahīhī, he kini ngā whakatarapi, he kini ngā whakaputa mōhio, he tīpuna ihu tū, kaiponu kanepo. Kia kotahi kapu pūhaehae, tahi kapu māngere, kia rua kapu whakamanamana, me kaurori ki te kuare, ki te pōhēhē me te rūpahu, riringihia he uapare, he amuamu, he komekome, he karo, he heitara. Ka panipani ai ki te kupu whakaiti, ki te kupu whakahē, ki te kupu whakatakē, ki te taunu, ka hoatu ai ki te umu mō te 40 tau, taihoa koe ka kite ka pēhea tō keke. Ahakoa e ahu mai ana ēnei kōrero i te wairua aniani, i te wairua whakatoi, He kōrero wēnei e ahu mai nei i tōku ngākau i roto i ōku anō wheako i tōku iwi o Ngāti Kahungunu. I te tau 2010, 2010 ka kopoua mai au hei pouarataki mō te rautaki a, a taku iwi. Nō reira katoa wēnei āhuatanga kua kitea e ēnei karu, kua mahia e tēnei tinana, i mau ai te iro. Nō reira kare mā mēnā koe e rata ana ki ēnei mahi nei, kia manawaroa tātou. He mahinga nunui te whakatahuri mai i te iwi. He mahinga nunui. Ko te kōrero āwhina i te tuatahi, ko te whakaratarata mai i ngā kaumātua. Ahakoa reo mai, reo kore mai, reo hapa mai rānei, he mana nui tō te pakeke i roto i ā tātou kaupapa. Ka mutu mēnā e tautokona ana koe i ō pakeke, ka māmā tōna tikanga. Ka māmā te haere. Nā, ko tētahi atu āhuatanga kāre i whakaurutia au ki roto nei, ka titiro koe ki te iwi o Kahungunu, he pīki iwi tēnei iwi. Ana, te, 24 aku tau, ka mea au, ā, tērā pea me whakakotahi te kawa o runga i ngā marae katoa o Kahungunu mai runga ki raro kia kotahi te kawa. I ngā marae 90. Nē? Koirā aku whakaaro i tērā wā. Ā, ka tū tā mātou hui ki Te Wairoa, e tukituki ana ngā kaumātua o Te Wairoa, kaua rawa māu e tohutohu te kawa o tōku marae. Ana, he marae wēnei nō te hapū kotahi, nō te rori kotahi, e tukituki ana ō rātou whakaaro mō te kawa. Hoi anō, ko tērā te mea tuatahi. Engari ko te mea matua e kare mā, kia maumahara, ahakoa. Whiu ana e tātou tēnei koro. He aha te mea nui o te ao? He, he takata, he tangata, he tanata. Koirā tā tātou tino whāinga i roto i ngā whakaraua, i ngā rautaki whakarauora reo ā-iwi. Ko te kukume mai i te tangata. Ko te tōtō mai i te tangata ki raro i te marumaru o tāu rautaki. I kī rā au, e kore te katoa e eke ki te reo kairangi. Kei te mōhio, ahakoa taku tōmina nui mō tōku iwi, mō Kahungunu, kia pai katoa ngā reo, kia tika katoa ngā reo, kia rere katoa ngā reo, kia Māori katoa ngā reo, kia Kahungunu i ngā wāhi e taea ana te pērā. Kei te mōhio ahau, kāre te katoa i te whai kia pērā ō rātou reo. Ahakoa tō māua ko Tīmoti hiahia tō mātou, tō māua kōingo kia pērā. Ko wētahi kei te whai noiho kia mōhio ki te whakawhitiwhiti kōrero i waenganui i te, i ngā whānau i roto i te kāinga. Nō reira, koira tōku mate nui. Puta ana au i tō mātou whare makatea, me taku koti, anō nei ka tahe au ka whiwhi patch. Ō mātou koti panekiretanga nei. Kua haere ngā marae o Kahungunu, Ā, kua haere ki reira ki te whakaparanga anei au me taku mōhio. Nau mai rā e ngā kaitūtakitaki i te ahi kōmau o te reo pūwherowhero puipuiaki Tongarerewa huia kaimanawa e noho mai ana taku iwi. Rapirapi ana i ngā peanuts, i ngā, i ngā, i ngā pane. Engari ko tērā kaupapa tērā. Ko te kōrero āwhina anō tēnei, kimihia te wāhi E tino mate ana te reo i waenganui i tō iwi. Kāre taea e tātou ngā mea katoa te whakaora. Kāre taea e ngā, e ngā iwi. Ētahi iwi e pōhara ana. Ētahi iwi e pōhara ana. Nō reira, kimihia te niche. Koirā pea te kōrero. Kimihia tētahi wāhi. Ka taea e koe tērā wāhi te whakatutuki i runga i te tika, i runga i te pai, i runga i te kounga. He pai noa ake tērā, tērā i te whai i ngā kaupapa huhua, ka kore take noa te whakatutuki. Nō reira, ko tētahi wāhi nui e kite ana au e ngaro ana i waenganui i te nuinga o ngā iwi, kāre ngā iwi i te whakahikohiko i te momo pēnei i a, i a koutou, i ngā mumu reo. Kāre i te whakaaweawe i a koutou i a tātou. Nē? Kāre i te whāngai i ō tātou mauri. Ka tukuna tātou ki te muru o te ahi, he wā tōna ka pau te hau. Ka hōhā. Nē? Nō reira, koirā tētahi hua nui i roto i ā mātou mahi i Kahungunu, ko te whakatū i ngā hui hei whakaaweawe, hei whaka, hei, hei whāngai i ngā mauri o ngā toa reo Māori. Ka mutu, ko tēnei mea te toa reo Māori, Ka kōrero ana tātou mō te whakatumatuma, ehara i te mea ko te, uh, ko te whakatere i tō haki ki Waitangi. Nē? Ehara i te mea ko te hāparangi i tō tukuoro. Kāo, he nui ngā kanohi o tēnei mea, te whakatumatuma. He nui ngā kanohi o tēnei mea, te toa reo Māori. Nō reira, ko tā tātou mahi nui e kare mā. Ko te poipoi i te tangata. Ahakoa pēhea te rerekē o tāna tirohanga i tāu, ko hau kei te mōhio, I roto i taku taumata, ko Doctor Rose Pere, kua ngaro nei. Me ōna anō whakapono. Ko Tīmoti, ko Te Arepa, ko Liz Hunkin o Te Ataarangi. Koinei te tokotoru i taku taumata. Ko Liz te mutunga mai nei o te ngākau whakaiti, ko Rose Pere i ngā rangi tūhāhā kē e haere ana tērā kuia, ko Tīmoti me tāna titiro me ōna whakaaro ki te reo. Whakaaro ka pēhea rā e noho tahi ai a Tīmoti rātou ko Rose, ko Liz Hunkin ki te tēpu kotahi. E whakaae tahi ai rātou ki tētahi mea kotahi noa iho nei e pā ana ki te reo. Koira te wero nui. Ka rau mohe mēnei tutuki i a au, hoi anō. Koinei e kare mā, nō reira hoki koutou ki te kāinga, ka mahia i a koutou keke, kua pau te wā ki a au, engari kia hoki aku mihi ki te tokorua i kaha nei ki te kōkiri i te reo kairangi. E tū tonu ai tēnei, e tutuki tonu ai ngā, ngā ōhākī a ō mātou koroua tokotoru. Anei, anei te tokorua e noho mai nei. Kia ora kōrua i tō kōrua kaha. Hei whāngai i te reo, ā, tiketike ki ēnei, me taku mōhio kua āhua pakē anō ō kōrua tuara i ēnei mahinga nunui. Engari kei te mōhio au, ā, kei te rangi a Te Wharehuia e menemene mai ana, tae noa ki a Pou rāua ko Tīmoti. Nō reira, ko ngā mihi nui ki a kōrua. Tīmoti. Tīmoti ko te tūmanako ka, ka pai tā tāua hoki ki Kahungunu āpōpō. Kāre koe i riri aku kōrero. Engari e hoa mā, e ngā iwi o te motu, tēnā koutou, kia ora tātou. Reo pari karangaranga o te kāinga Ki runga o Kahungunu haere mai rā Te reo o Kauheke o Tipuna whakarongo mai Tuku atu ki ngā reanga e rea nei e. Auē, nō tāua te reo Māori e. Pupuritia, hi, pupuritia, ha. Hei oranga tonutanga mō te iwi e. Hei oranga? Hei oranga tonutanga mō te iwi. Ko te reo kia tika, ko te reo kia rere, ko te reo kia Māori e. Hi. Hei, mm. Hei whakatepe noiho, e Pou, kōrua ko Tīmoti, Kei te maumahara au i a mātou i te Panekiretanga 2008 te tau. Ko tētahi o ngā aromai, o ngā aromatawai ki a mātou ko tēnei nei, ko te hoki ki te rangahau i ngā rautaki a ō mātou iwi. Ka noho a Pou rāua ko Wharehuia, ka, ka pātai mai a Pou ki a au, a, a Wharehuia, a Kāti Tātere, he pēhea nei tā tō iwi? Ka mea atu au, he koretake. Ka mea mai kau, kua rite rawa koe ki tō pāpā ki a Tīmoti. Ka mea atu au, hoi anō, he nui ngā whāruarua o roto i tā mātou rautaki. E toru ngā kupu ka, ka makere mai i te māngai o Te Wharehuia. Koinei te whakaaweawe nui i a au, ko tēnei, Hei reira koe. Nō reira mai tōku kaha, nā, ērā kupu e toru noiho a Te Wharehuia, me ngā hahani mai a Tīmoti tō Māui weho ena waiho wera i te taha. Koinei kē te pao tika. Ehara koe i te rangatira, nō tētahi iwi koretake koe. Kāore koe e tū nei hei tuarā mō te Kīngi Māori e. He anuhanu hoki tō kanohi e. Hei tāpiri atu e. Ehara tērā taonga i te taonga noa e. Engari he paraikete noa kē. Kāti, Hoatu anō te pakipaki ki tō tātou. A kāti, e kare mā, ko tae tātou ki te wā e puta ai tātou ki te, ki te tina, e rere ana ngā mihi ki ngā pūkōrero katoa, te tira i konei, tā Tīmoti, Tākuta Tātere. Āe, kua haere tātou. Ka aroha ki, ki tā tātou nei pouaka. Kua karawhiua, kua mirimiria, kua whāwhāhia. Ana, kua huri te, te pouaka hei, anō nei he poi uka. Hoi ana. Āe. Ka hoki tātou ki tērā pouaka a tōna wā. Tērā, pā. Āe, nā. Nā reira, ka, ka hīkina i konei tā tātou nei kaupapa, ā, ko puta tātou ki te kai, engari kia maumahara tātou, ā, he kaupapa anō hei te ahiahi nei, hei te haurua i te whā, ā, ko ngā, he puāwaitanga nō te tohu paerua, paerua o te reo kairangi, ka tīmata mai hei te haurua i te whā karaka. Ka pai? Āe? Ha! Kua rite koe ki te... E titiro ana. Ah. Mā wā tātou kai uh, te pīhopa e rāhui. Kei te tohe, kei te tohe. Ah, Ka whai. Tina. Kia ora tātou, haere ki te tina.